Topan hong lah dandanin a gen theih bangin hong gen ning ei. Pasian hehpihna tawh tate bel kei sanga thu gen thei vive. A masa ding, a nunung ding. Lungdam ei. A masa ding, a nunung ding khen thei uh e. Kei bel tua dana hih thei sisip loin maw, a suak bangbang a hong gen gawp ding. Dena sianu, siama Mang bang hong om thei ding sa leng hawh ngel ding kai ve. Tuna amah la hong tung kei lak na kiging khin ta kai cia maw. A hiang amah zong siaten teci panna khat bel pia in om veve. Cih khat hi e. Teci pang ko hum se la teci pangin maw, tha ngah lua kai ve. Natna pana a damna, cancer natna pana a dam ngiat hi e. Kipat nading thungetna khat nei ni aw. Lungdam ung ei Topa, tuni nitak lam hun in ah numeite makaihna tawh biakpiakna hunte kipan thei ding ka hih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, nangmah tawh loin biakna zong nuam tuan lo a, piakna zong nuam tuan lo ahih manin, Pa aw, nangmah Kha Siangtho nong ompih inla, na thu in kote lam hong lak ding meivak hi a, ka pai nadingun khuavak ahih mah bangin Topa, nong lah thute khuavak bangin hong tangsak inla, ka kam ka mukte zangin Topa na minthanna ka muh theih nadingun hong paikhawm na tate adingin Topa, na kammal kamsang masate tungah na gen thute tunin gen kik thei dingin ah hun pha nong piak mah bangin Kha Siangtho in thu hong gen zaw a, nangmah mah hong kipulak dingin Topa Jesu min suan ki-apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Ka lungsimah bang thu suak hiam cih leh, teel ding, teel ding, nisima Pasian in teel ding thu nih tang pia den hi cih maw. Ka kisin mahmah leh ka teel mahmah khat. Hih thu ka zak cianga, ka zak ma a pai nading khat, pawi sim nang khat om e. Ka langah, ka langah pawi sim ding ang kisam in ah, koi ka teel zaw tam maw ci kai e. Tua lam zong ut cin a hiang tua lam a va pai leng ka gilvah ding e. Nuam va sa ding hi ci aw. A hiang hih lai-ah lungdamna thu kam khat kam nih gen leng ka kha gilvah ding. Halleluiah. No a ding bek hi lo in ah kei a ding ka kha gilvah nading ahih manin ah, ka kha ding sawt khom zaw ding ka hih manin ah, tua hong teelsak tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nisima teel ding thu nih hong pia den Topa in ah, ama a lampangah onsak a, i teel le bel maw hampha, kihampha veve hi cih gen nuam hi ngei. Khatvei Sia Mual Hoih Kham hong pai a, tua dan mah tuak kai ve. Aman thungen dinga hong tonpih nuam. Tua ma a mopi ding ka inn lak tate khat, Sawnggai longah mopi ding khat om. Pai loh lah kei a nu khat ka hih cia pai loh lah phamawh. Koi pai zaw mawk ni ci. Mual Hoih Sia Kham in ah, pi kei hong gen masa hi ngei. Koi teel zaw di hong ci pah setset. Koi hi mah ei leh, no teng na pai vo ci. Dongpi nute om lai cianga, Dongpi nu le pa kiangah no va pai vo leh ci in ah, Sia Mungpite ka tate teng paisak in ah kei gal sim dinga kuan ci ni e, thu va ngen thei. In ah hamphatna tampi kingah zaw maw, a khuanunga zong kihawh thei kik le laih cianga ci ni e. Tuni zaw tu tung zong zaza min hong gen ma in ah, za khin kai ve hi thu maw. Ahi hanga teel ding mah Topan pia hi ei maw ci in ah, hih bang teel zaw ding cih pen Pasian a ding ka teel zawk mana ka hamphatna le ka lungdamna pen a kilei thei lo lungdamna ahih manin ah, ka teel zawk ahih man tuni zong tua hong teel hing. In ah, a dang tampi a gen thei ding zong tampi om e maw. Dapliam makaite zong siam vive, siate zong a siam vive. Zak nophuai vive hi napi in ah, kei zong Lai Siangtho sang na kah kaih cianga hih khawng a gen kei leng koi a gen mawk ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ih cianga, pai loh nadingte pai loh phot, hihte gen gen ding cih hi mawk ahih ciangin ah, ka gen theih bangin gen ning in, kei mahmah tha kipia hi ning ei cih tawng ding hi ngei. Mimal kim Topan thupha hong pia hen aw. Tuni siate, siapa zong hong pai thei mate, gospel bang nei napi in ah, ei khawng i hong din ciangin ei maizum pia nei. Kong gen ding kipan pah ni maw, thu tampi gen leng hi niat nuat zel ning in ah. Lungsim khensatna, i lungsim tawngah i khensatna pen a hoih lama bangci khensat ding cih. Hih thu hong om cianga maw, hih sermon dingah bang gen peuhmah ding cih thu tampi i theih, i up tampite lakah bang gen zaw ding cih pen Topa dong thu ka nget a ka ki-ap tak cianga hih thu hong pai lian aw, teel ding, bang teel ding, bangci khensat ding. I khensat lo a koimah kipai thei lo hi ven maw. Thu khat peuhpeuh i vaihawm ciang ai keh i sep ding khat peuh i khensat kei leh kisem thei lo. I gen ding khat peuh zong i khensatna om kei leh kigen thei tuan lo. I paina ding khat peuh ah zong khensatna i neih kei leh kipaikhia thei tuan lo cih khat maw. Khensatna hoih khat, nih le thum. Tu zingsang zong siapa thugen tha ngah lua kei ve. Kamsangte thu na man uh leh na mau vang ding a cih kammal tawh kituak a hih bang teng teel ka hiam cih leh, ei nute ni ahih mah bangin ah, nute hun ahih mah bangin ah, Esther le Ruth thu gen ding tawm khat tuak. Tua ciangah khangnote a dingah ka gen nop bang hiam cih leh Daniel khensatna le Joseph i khensatna. Hih teng li ka gen theih dan gen ning in maw. Kipan pah ni ei leh. Bang gen nuam ka hiam cih leh, bang tawh pan ding hiam cih leh, Ruth nuntakna. Ruth a lian 1 a neu 13, a lian 1 sung ci ni ei. A tangthu ah i theih hi in ah, a tangthu nong gen suk lel ning in ah. Bang tawh tha la ding hiam cih leh, Ruth in ah a pasal a sih khit ciang, Ruth le Orpah in ah a pasalte a sih khit ciangin ah a teeknu bek uh tawh om ci ni ei. A teeknu in ah ken la pasal nei thei nawn lo ding ka hih ciang, ka nei zongin ka ta nei, ka nei phial zongin ah no pasal ding ah hi thei nawn mahmah lai ciangin kik un la pasal va nen ciang thupha pia dikdek ahi ve. Ahi hangin ah Orpah in bel a thu mang pah ci ni, thumanna khat zong hi veve maw. A thu mang in ciah pah, a nualam zong. Ahi hangin ah Ruth in ah bang lungsim khensatna hong nei hiam cih leh, na paipaina ka pai ding a, na kivuina ka kivui ding a, na Pasian ka Pasian hi ding hi cih khensatna hong nei in ah, a teeknu hong zuih cinten manin ah bang hamphatna ngah hiam cih leh, bang hamphatna ngah to hiam cih leh, a teeknu a zuih cinten manin ah a teeknu in bang guan hiam cih leh, na nuntakna ah innkuan na lam theih nadingin na pasal ding, na innkuan ding kong vaihawmsak ding hi ci-in ah a cihcih mang hi ve aw. Guai, ei hi lehang i mang ngam tam maw? Hong taina vuah ci ni ei. Mihaupa khat tawh kituak in ah, tua Boaz mihaupa lo ah a kuan ding a pai va sawl ci ni ei, maipha va ngah mahmah ei ve, thu mang ngiat ahih ciang a maw. Maipha va ngah, ei hi leng i ut tam? Tu lai khangnote bang hi leng nak ut loh ding hi ve. Ut veh maw, ci lel ding uh ci leng maw. Ut kei ngei ci a, hong muk piak pik ziau ding uh ci khong ka ngaihsut teh maw. Hih thumanna pen maw, teci pang kawmkawm ning in ah, khatvei Muanlal le Lalbawi te zak a teci ka pan leh tha ngah lua uh e. Kei zong tuni pang pha nuam ka hi ve. Bang tha ngah, bang hong hawmsawn ding ka hiam cih leh, ka nuntakna sungah ka pasal neih tak ciangin ah ka teeknu thu mang, ka teekpa thu mang, ka pasal thu mang ding a khensat ngiat. Haksa veve e. Ko pen beh khat kiteng hi in ah, ken ka pasal pen pa ka ci ahi ve. Pa ci. Aman u cih ding ut ngiungeu ta mai zen maw, ka laisai baih lo hi ve. U nong cih ding hi ci ngiungeu. Tua leh ka u lai pen uh hong sih, ka u lai pen uh zong ka tute mah uh tawh teng ahih ciang a, aman pu ci e, a lawmpa. Tua leh a tapa hih, tua a bang diam maw? Hih a i naupangte hih, bang a hia, Samuel Sian Kop ciah khawng pha lel ding. Pa, ka pa, ka nun ka pa pen pu ci mawk ci e. Oi, tua ka zak ciang, oi, kei zong ka taten pa ci mawk leng, Ka nu la pa ci ko la pa ci ing ci dia ci khat maw. Ka ngaihsutna hong om inah kei zong u ci tentan ni ngei cin hanciam tua le ci thei mahmah lo ka naute zawn ta. Kei zong sanggam pasal nei lo ka hih ciang maw. Ko unau numei thum hi inah ung cihpih vo ci amau bel ci thei pah e ka naute in. Ken ci thei mahmah lo, lo kuan. Lo kuan inah an ne ding meh va huan o ci meh huansak. Tua le an meh min ta. Hong pai ta o ci ka sap le ut pek hong pai mahmah lo. Nuai zezen mahmah. A den cianga hong pai, hong tun cianga ken min nei lo maw. Nong sap hangin min nei lo maw, ka mina nong sap ding ci, a mina sap ding. U Thang cih ding a ut ngiat ahi ve. Ka lawmpa pen Sia Thang Pu ahi ve. Sia khong ci leng zong a ut mel bang i thei dia maw. A u cih ding ut ngeungau ahih cianga U Thang aw ci veuveu leng a ut lo dan ahi ve. Tua le ci thei lo ka hih ciang an ne, an ne na. An ne le ka kithawi le nang thu ngen pah ong ci. Kei la na heh ta. Amah la thu ngen om lo ka nih bua lungdam koh ding a ut om lo ka an uh nek lo a pok kik. Inn ka tun ciang ka nu'n bang ci hiam cih leh, na nu la nek lo in nong pua mai mah uh a bang ci dan ci. A laisai tha it luai ciang ne man lo ci pong. Tua zah dong ahi. Tua ciangah bang hiam ka kisin khat hong gen leuleu ning. Buk tep ngei lo kai ve kei. Ka nu'n za tep. Tui buk zong tep ka pi le ka pu a dinga. Ahi hanga za a pat ding cianga a za pek mah hong tawisak vet lo. Meiam va tep o tai teh tawh ci una. Meiam tai pia tepin tua tawh a mei, a za a bi zel ahi ve. Tua dan hi napi inah ka lawmpan bang ci hiam cih leh, ka nu tui buk na guat ding hi, buk na tep ding hi ci mai zen ka laisai. Tu lai-a te hi leh a mang uh de aw ci ing. Haksat dan buk tep, lo kuan, muitung khau kikhek kawm lai hi ven. Buk tep kawm, muitung khau khek kawm, lampai kawm a, ka lo uh a gamlat pian ciang mah tui khat bang a kingah zo hi e, a lamdan dan maw. Tua zah dongin ka pasal thu ka man maninah khat vei ei, i khitui bang luang ngaungau e maw, buk kham lo lai-ah, nisa lakah singluang kiu khawngah i buk khawng tung zel. Tua a phat cianga va kipan pha zel. Zun suak lopi suak, a suak ding, a suak lo dingpi khawng suak mang gawp ci ni e. Ki-om gawp in kigim lua e maw. Inah baih lo ka pasal thu ka man maninah, ka teeknu itna ngah hi. Halleluiah. Ka teeknu lungkim mahmah inah, ka pasal zong lungkim mahmah hi cih hih teng gen ning ei. Tua ahih cianginah thumanna i lungsim in khensat peuh lehang hih i lah khat zong om lo hi cih a gen nuam hi ngei maw. Tua ahih maninah hih Ruth inah a teeknu a it a, a thu a man maninah pasal hoih nei inah mihau khat tawh kitengin a khan sunginah mi nuamsa suak ahih maninah tuni in eite inah a nuamsa lo kuamah ut kha ngei maw. Thupha ngah ding a ut lo kuamah om kei ni. Tua mah banginah ei zong i lungsim khensat peuh lehang ei sungah om lel hi ve aw. I nupa kal nop theih nading, i innkuan sung a nop theih nadinginah i lungsim khensatna thupi a, i ngaihsutna a man tu zingah siapang cih mah banga en bel ei ut teng mang in, ei ut loh teng mang lo. Kei bang Pasian hehpihna tawh nikten puansilh tawh kei buai vet lo. Ka lawmpa sumbawl mi khat hin Pasian na sep ma a, sumzong khat hinah khual a zin tenga, nik zuak ding khawng hong pua zel inah, lo thalawhsak, lo khawh khawng a thalawhsak inah cih khawng tua cianga ka khot loh teng uh ken teng ziau e. Tel saisai khol lo, deih lo lela khol lo e ken. Ka pasal khual a zin ciang zong vaikhak ngei lo. Ken tua nik namte deih ngeng puak ko ken ci ngei lo. Hong puak le lungdam cih taka lungdam ziau, lungdam ei ci ziau lel. Tua tua lungkim mahmah. In Malaysia tun cianga bel i pasalte lam nawn lo. Ahih cianga eimah in i zon tawm kul i deih a om leh cih dan. I tate hong guan ding om ta, i tate nong guan leuleu cih khawng. Tua ahih maninah thumanna sungah a gah maw, i hamphatna cih a gen nuam ka hi maw. Tua ahih maninah thumang inah i lungsim sungah i thuman ding a hoih lam i man nak leh i nupa kal zong nuam a, i pasalte thumang lel lehang i hamphatna tampi tak om hi cih a gen nuam hi ngei maw. Tua cianginah tampi gen leng i hun tomcik ahih ciang hih Bible study bel hun hawmthawh gige hi maw, buaihuai lua. Inah a nihna ah khat gen ni ei. Esther kumpinu. Esther kumpinu ma inah Vasti, Assuria kumpipa zi Vasti hi masa ai ve maw. Tua nu pen i kumpipa in ah nasemte a dingin ah pawi bawlsak in ah, tua lai-ah amah a zi zong, Vasti zong a mel hoih mahmah ci ai ve maw. Tua pen a mel kilak ding a deih ai ve vua. A khut nuai-a ten na zi zong sam ding hi hang, lakkhia ding hi hang ci kei uh. Tua le ut lo, Vasti na ut lo, na nial e maw. Tua a nial manin bang ta hiam cih leh kumpinu hihna pan a zak kia lian ai ve. Tua zong kitam gen khol lo, Esther bek kigen in ah, a masa kumpinu Vasti pen kigen ngei khol lo in ah, hih nu pen in a pasal thu mang vet lo liuliau hi ve aw, pai lo ziau, nial ziau. Pasalte thu i man loh man ah a sih lawh kitam ei maw. A liam lawh a bai lawh tam mahmah ei. Ken ka u ka naute lakah, ka khuapihte lakah ka pai ciangin, na pasal thu a kawi a ma min mang lel in, khial kei ni teh. Lai Siangtho in thumanna, biakpiakna sang thumanna ka deih zaw cih manin ah, thu mang lel in, na lungsim sungah khensat lecin nang tungah om hi lel lo hiam? Cici kai ve. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih Vasti in ah a pasal thupiakna a nial manin ah a kumpinu hihna za a tan mah bangin ah tuni dong kigen nawn lo hi maw. Ahi hangin ah Esther kumpinu leuleu ciangin ah amah a kiteel cianga ci ni, hong kiteel to in ah, aman ah bang thu hong piang leuleu hiam cih leh, tua hun lai in ah Judah mi khempeuh thah ding thu hong om leuleu hi ven maw. Tua Esther a lian 1 a neu 12na ah, a lian 4 a neu 16na. Esther a lian 4 a neu 16. Bang tha ngah ka hiam cih leh i simsim sa hi hangin ah, hing sim ning ei maw. A lian 4 a neu 16na, pai-in Susa khua sunga om Jew mi khempeuh khawm inla, keima ngaihsutna in an na tang un. A sun a zan ci loin ni thum sung an ne lo tui dawn loin na om un. Na tan uh mah bangin kei le ka nasem numeite in zong ka na tang ding uh hi. Tua khit ciangin ngeina ahi loh hangin kumpipa kiangah ka va pai ding a, ka sih leh zong a si ka hi ding hi, a ci hi. Amen. Bang hiam, bang a tha ngah ka hiam cih leh, ka sih leh zong a si ka hi ding hi, a cih ngeungeu hi ve aw. Eite lakah i minam zong ci ziaizuai zo kei ni ei. I minam zong it zo ngap kei ni ei. It ni ci leng zong a it zo kei nangawn, en zong it zo kei ngei. Minam ci kei aw. I innkuanpihte beek, i tate beek, i mote beek, ahih kei leh i teekte beek i it zo hiam? Ka sih leh zong ka sihpih ding a ka zuat hi. Tate kiangah ken ci thei hi. Na pasalte uh thu mang ding. A cihcih mang lecin amah a hehang han le zong amah kei kitawng thei lo dingpi. Mi khat bek pasal khat maw, zung kham din hong hang hang kitawngtawng le na dawng kei le amah kei a cimciang pau lo ziau le le maw. Numei pen i theih mahmah ding, i kam hum ding, i kam i cip mahmah ding thupi sa hi ngei maw. Ka sih le zong a si hi ning ci-in ah, a mite a dingin ah thu ngen ding, antangin thu ngen ding ci. En antangin i mite a ding thu ngen ngei hia? Antangin i innkuan a ding i ngen ngei hia? Nupite, i zuen a ding bek e. En ne vua nunga a leng niangsan bang antanga zingsang zong lol mahmah zuen a ding thu ngen ngei leng ziau ahi ve. No eng lo maw? Ai, halleluiah. Tua hi ciangah thu ngen ngen ding. Kei tu kuma ka Lai Siangtho tangah upna nei-in thu na nget nak leh na nget khempeuh na ngah ding ci. Oi le, lungdam tak ing ei Topa ci kai ve. I nuntakna sungah thu ngen ding hi ta hi ve, ei numeite, ei nupite i sep ding. Hih Esther kumpinu bangin ah amah pen a kumpi mai-a a kipai mi, a kipai maimai, a kipai mengmeng thei lo dan a ve maw. Amah zong lau kawm ling kawm sa, ka sih le zong a si hi ning ei. Sih nading khom, sih nading zah khopa lungsim khensatna tawh a kuankhiak ciangin ah kumpipa in ah bang deih na hiam ci-in ah na na muak ziau ci ni ei, maipha na pia ci ni ei. Pasian in ah kumpipa zangin ah Esther maipha na pia hi. Tuni in ah eite in zong Pasian maipha i ngah theih nadingin, Pasian thupha i deih i ngah theih nadingin en bangzah vei am ni tang a, bangzah vei lungsim khensat in ah Topa adingin ma i pang ngam hiam? Ei pen bel i piak i, mi ading thu i ngetsak sanga complain hi den. Tua nu tua ci, tua pa tua ci ci. Gen siasia numeite i kamtam theih dan maw. Pai khe leh, mi gensia thapai. Ahi mah hi e, ka gensiatna hi kei kici lai, ei le ei dik kisa lai. A man mah hi kici lai hi ve. Kei mahmah hi ngei. Kei zong ka kicihna hi pah maw. Tua ahih manin ah kei zong ka kisin mahmah hi. Ka kam a kem zo mahmah lo nu hi ngei kei zong maw. Ka innkuan sungah. A yang ka pasal dam lai in ah, ka pasal a pau ciang kei pau lo ziang. Kei ka pasal tawh kitawng ngei lo. Ka tate ka teci hi ziau. Ka kitot uh za ngei lo dih. Ka teeknu tawh zong kei kitawng ngei lo. Halleluiah. Hong it mahmah ahi ve. Ko nau zaw nau tum inn tuan kai ve ua. Ahi hang ka teeknu kei khut sungah si hi. A hu a bei dongin ah kei ko nupa khut sungah hong nusia hi. Bang hang hiam cih leh ko thupha ngah theih nadingin ka teeknu itna, ka teekpa itna ka ngah manin ah ka teekpa zong a si in ah kei khut tung pan a si hi. Ka nuntakna sungah ka ki-etet ciangin ah kei bangmah lo ka kisa hangin ah itna a ngah mahmah ka hi ve maw ci. Mite itna i ngah theih nadingin en zong mi i it kul. Mite i mawhna ang maisak theih nadingah ei zong mite mawhna i maisak a kul dan maw. Kei ka sin thu hong gen ka hi maw. Tua ahih man i nuntakna sungah hih bangin ah Esther kumpinu bangin ah sih le zong si ngam dinga thu mah ngena Pasian a dinga ma i pan theih nading cih thangpen om i ngei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin a khangno zong tam i hih manin ah khangnote a ding tawm gen nuam lai ing. Daniel in ah, Daniel a lian 1 a neu 8na ah amau pen kumpi an kivak dinga, an pia dinga, kumpi zute sate a duh bang a lim nono pia dinga, tua tawh vak thau phot ding, a mel uh hoihsak ding, pilsak mahmah ding ci-a a ngaihsut uh ahi ve maw. A thu i theihsa ahih mana ken ahi ca a lom pia kong gen ziau hi ei. Tua ahih manin ah, Daniel in bang khensat hiam cih leh kumpi an nek ding, hih kumpite an nek ding pen sang zo lo. Hong sin un, hong ze-et un, ken ka ne kei ding hi ci-in ah, amau mi a lawm teng tawh, tua a lawmte thum tawh amau li teng in ah kumpi an ne lo in ah Daniel meh i cih zel mah banga mehteh mehgahte, singgahte ne in ah tua tawh a mel uh zong hoih, pilna zong hong nei to in ah, a lian 1 a neu 10 le, ei lo, a lian 1 a neu 17na pan zong maw, bang gen hiam cih leh tua zong sim ni ei. Daniel a lian 1 a neu 17na. Oh, sorry. 17 om lo pi mate. Om mai, mai. 17, 16na e. Sorry, sorry. 16na e. I mit khawng hi ci vaivai. Ka Lai Siangtho ka tawi hanga mu lo ka hih cianga ka phone tawh kong et hi ei mawng thei siam maw. Oi. Sorry. Ai. 16na hi ei, 16na le 17na. Tua ciangin a cingpa in kumpi an le lenggahzu pia loin amaute anteh an a pia hi. 17na, Pasian in tua khangno lite lai theihsiamna le pilna thukte a pia hi. Daniel pen mangmuhna le mangkhiat siamna a pia hi. Amen. Kumpi ante nek loh ding a khensat mah bang un ah Pasian in thupha pia in ah bang pilna ngah hiam cih leh pilna bek hi lo, siamna, thuthuk theihna ci maw. Thuthuk theihna hi zongin, mangmuhnate hi zongin, mangkhiat siamna hi nam li tak ngah hampha peuhmah ahi ve maw. Ei bel ka lai sai, ei hi lehang koi koi koi, duh mah ngei, duh mah ngei, ci samsam ding hi ve maw. Ahi hangin ah a man tuate tawh a nuntakna a pumpi thanghuaisak nuam lo ci hi ve aw. Thanghuaisak nuam lo cih ciangin ah khamtheih zu zong om ve, a tuamtuam lenggah zu zong om ve maw. Tuate tawh thanghuaisak nuam lo hi ci maw. Tua ahih manin ei khangnote in zong i pumpi thanghuaisak lo ding hi hang. Halleluiah. Siangthosak ding hi hang cih a gen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah Joseph a i hun i nai cing datdat ei te maw. A ban na zom un la. Joseph nuntakna, Piancil lian 39na. Piancil a lian 39, a neu 7na panin ah. Hih sung a thu in hong gen ziau ning ei, hun tom lo tai te maw. Joseph pen kumpipa in ah a khualzin kala ci nei, khualzin ci ziau ni ei, i theihtheih sai te maw. A pi in zawlmit ci hi lo. No kuan hong zawlmit ngei hiam? Kei zong kizawlmit thei lai ei. A hang ken zawlmit lo kai cia kuaman pau nawn lo. Na nuihsuah nading uh thalak nang ci na hi. Na zawlmit bek hi loin kei tawh hong lumkhawm in ci a pi in zol hi ve aw. Ahi leh a lai sai, i pu om lo ahih ciangin ah pai pak o leh pak saisai ni ci lai lo dia. Wow. Ei khangnote leng bel zui puampuam ding hi ve. Tulai khangnote, numeite zong se mah. Oi, numeite zong i tangvalten ua lamah i pai pak dia ci leh zui huthut. Kei khatte cingphang ning ei, ka nungak lai-a maw. Tua dana suangtang tawh ka ang hong den bek zong mudah lian kai ve. Deih lo. Mudah ci taka. Tua lai khawng kei piangthak nai lo. Ahi hanga tangval khat in ah tuikang kingak ei sawt lama, tuikang in lui khuk ah kingak zihziah, tuikang kidikdik in ah ka ang hong deng e tui suangtang khat tawh. Mudah lian. Ho zong ho nawn vet lo, en zong en nawn lo. Tua zah dongah ka nuntakna Pasian hong kem hi ei. Halleluiah. Khat vei leuleu, pasal khat hong hawh in ah ka cina, tangval khat. Ka cina man lang ngai in ken ngai mahmah lo. Tua le hong ompih nuam zong hi ta ve ei la. A nau, a nungak ci lih ciam maw. Delh cih tak hang tang delh kei la lau lua ka dip kua tai. Kei kiam ka ni tawm in ka ni nong vaksan sawnsawn. Kei ke tai cih taka tai gim cih taka gim lai zang ka ve tua bel mangngilh thei lo. Tuni donga mudah ka ve tua pa. Hong mudah ing ci a hanga midang zong hi lo khol lo e. Ka heh suak maimai e maw kei tua dana. Tua ei pawlte bel tua dan kidelh le bel ei numei pen nak zuih lo ding hi ve. Tua hun lai kei a dang a zui a om zong a kei bang a tua. dan Topan hong kem peuhmah in maw. Ka pasal bekbek, ka pasal bekbek tawh hi ngei. Tua i cih theih ding thupi ei maw. En ve vua, numei kizuak uh, pasal na nga na nei ci mawk hi ven Topa Jesu in. Tua hong cih khak loh nading nungakte kidawm ni. Halleluiah. Tangvalte zong maw, Joseph in ah a puanpi, a puan a man ci mawk ahi ve pi in, a puantual man in ah, a mat tak ciangah kei hih gitlohna panin ah ka khial kei ding hi ci-in ah a puan nusia tai vingveng ahi ve. Aman a tetci dingah, a mawh penpen tetci dingah na koih daldal lai maw, nak hehhuai hi ven. Tangvalte a ding hehhuai peuhmah maw, thuman mite a dingah. Tua bangah numei hoih lo zong om thei ei maw, kidawm ni ei. Tua ciang aman nusia taisan vingveng ahih manin ah, ei zong pawlkhat nungakte hi taleng, tangvalte hi taleng, i nusiat ding om ding hi cih a gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah i lungsim khensat ding. Numei tua bangin hong tua cih peuhmah leh zui lo ding. Pasal tua bangin hong tua cih peuhmah leh zui lo ding. Khensat ziau lehang ei khensatna thu hoih lamah khensat ding. Zingsang i siapa hong gen maw, ei ut bek mang lo ding. Pasian in deih maw deih lo, Pasian in hong deihsak maw deihsak lo, Pasian hong phal maw hong phal lo cih pen teel ding thu nih om den ahi ve. Maw, tua ahih manin ah i teelsiam ding, ei khangno, i khangno lai nite kemsiam lehang, i pasalten maw, i kitenteh ka lai sai. Lungkim mahmah hi ziau ahi ve. Ei kuamah pasal dang tawh omkhawm lo hi ciangah lungkim mahmah, thupha zong kingah hi ci a gen nuam hi ngei. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih teng kong gen ciangin ah Topa Jesu in ah, note in kei nong teel kei uh a, ken note kong teel hi ci. Topa Jesu kammal in zong bang hangah hong teel hiam cih leh, eite a nungta tawntung dinga i itna a ngah dingin ah Pasian a Tapa Jesu tungtawn hong teel napi in ah, en amah i teel kei a, i lungsim i khensat nop kei leh zong, tua zong a hamsia mahmah i hih manin ah, hih tu hun nunung sungah i lungsim khensatna mah Pasian. Aw, piangthak mai ngen, nungah zani zong i sia piang, sia pan ciam nuai ve. Biakinn a giahgiah tawh vantung gam kitung lo ding hi ve aw. Thu ngen ci, Lai Siangtho khawng simsim in a hiangah kilamdanna i om kei, a om kei leh bang hang a vantung gam tung ding hiam ci sia pan gen toto ei ve zan dong. Tua dan khawngah amah bek hi lo, eite lakah zong kiom kha ding ci ka upmawh maw. Tua ahih manin ah biakinn ah i paipai manin ah kithuman thei lo, kinungta thei, nuntakna man ah kinungta thei lo, a hoihna kimu thei vet lo. Ahi hangah Lai Siangtho sim, piangthak a Jesu Gumpa Topa i san khit ciangin ah tapidaw nuntakna, Pasian in kei bang nasem ding hong deih, bang thu gen ding hong deih, bangci nuntak ding hong deih, kua tawh kikhawl ding hong deih cih khawng ei mahmah i khensatna na deih i teel theih nadingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. I nuntakna sungah i hun tom mahmah hi. I nuzam bekbek zong a sih sawm nai vet lo ahi ve maw. Kua i si masa zaw diam maw lawm? A masa sa a laipi kipen hi e kici kai ve vua. A masa ding kithei lo. Ahi hang ama nuntakna si lo lo ding kisa a utna maw. Teci pang ding sia, teci pan ding hi lasak ding te khawng teltel lai e. Tua kimna a nuntakna maw. Tua mah bangin ei zong theih loh kal a i nuntakna pen tak thei Jesu mah khensat nai kei leh khensat mengmeng in ah na hoih i teel theih nading le Topa a dinga lungsim man lungsim hoih i neih theih nadingin ah hih i gen diudeu teng Ruth nuntakna ahi zongin, Esther nuntakna ahi zongin ah, i innkuan a dingin ah, ei nupite in ah, ei numeite in ah bangci nuntak ding cihte ngaihsun kawm in ah maw. Khangnote in ah Daniel nuntakna, ei pen Lai Siangtho simsimte ahih manin ah, khat hong gen lai ning ei, neuci khat bek. Palem in ah a thugen khat maw, a pianthak cil lai hi ei. Biakinn a om cil lai uh. Hih a i khan neu i lakkhiat ma pawlkhat om, Cingcingte unau kua teng ahi a, hong lap in ah, guai aw, na pianthak khit uh ciangin kuamah dang ngai kei un. Jesu bek ngai unla, Pasian kammal bek ngai photphot un. Tua hileh Pasian in zi hoih hong pia ding a, pasal hoih hong pia ding hi. Lai Siangtho le Jesu ngai masa phot un. Kei zong Jesu ka ngaih manin ah tun vaikuan ding hi leng ka kuan ma Lai Siangtho sim, thu ngen. Vai ciah inn ka tun kal ngaklah lua, Lai Siangtho sim nuam lua. Inn tung phet. Puan zong kilaih nai lo, kisil nai lo, Lai Siangtho ka sim hi ci ahi ve, Pa Lem in. Etteh tak mahmah. Tua mana amah khangto ziau ci hi. I siate zah mah thugen hong siam ziau ahi ve maw. Pasian in ahi cik lop toh gawp hi maw. Hampha sa kai ve. Tua hi man Pasian kammal maw. Hiah Pa Lem hong nusiat theih ding. Khangnoten na dang khempeuh sangin Jesu ngai masa phot ding. Jesu tawh kiteng phot ding. Halleluiah. Jesu tawh kipumkhat phot ding. Tua hileh innkuan hong nuam ding a. Tua hileh lawmzon dan hong nuam ding a maw. Tua hileh kikhial lo hamtang ding hi cih. Hih teng gen nuam ngei, i genna khempeuh Topan i tan ciat a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Nitak pha, Topan sun tawntung hunte ahi zong mate, i hihna khempeuh ah gualzawhna hong pia in ah tuni takin mate, nupite makaihna tawh khatvei Topa min phatna nei khawm lai ding i hih manin ah mate, dena i zak thute zong thupi in ah mate, i zuih zawh nadingin ah, tu mahmah in mate, ki-ap in ah mate, Topa tungah ngen ding hi hang. Amen. I vekin ah thangah mahmahna tawh mate, dingto in ah, khatvei ki-ap masa phot in ah mate, Topa bia in ah ama biakpiakna lamah pai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian. Oh, lungdam ung Topa, nang la kiang hong in ah, hong in ah, hong in ah, Topa. Oh, sunglawi pen nang la kiang hong Topa, nang la kiang in. Oh, tuni takin Topa Pasian. Oh, nupite makaihna tawh Topa nangmah min phatna khatvei kipan kik ung Topa. Oh, phatna biakpiakna sungah Kha Siangtho nangmah hong makaih lian ta in. Oh, tu laitakin hong ri zo lo dam lo in ah, oh, Topa Pasian, siamah zahzahte ahi zong, siamite ahi zong Topa. Oh, ka thei khak lo uh Topa, dam lo Topa, hih lai mun pan ka nei Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh, Topa Pasian, oh, damna nangman hong piaksak inla, oh, thahatna nangman hong piaksak ngiat ta in. Oh, ka kim ka pam uh dam lo tuamtuamte, oh, hih lai mun panin ka nei Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Hih lai mun hong zuan Topa nangmah hong lunggulh, oh, nangmah ompihna a lunggulh na tate, tuni zanin Topa, oh, nangmah kiang pan hong pai thuthakte Topa nangman hong muan ngiat ta in. Nangmah lawnna, nangmah ompihna, oh, nangmah nong ompih ciangna khempeuh a kicinna tuni zanin na tate tungah kitelsak ngiat ta in. Amen. Phatna biakpiaknate khempeuh Jesu min ka biak sawi. Nepi mana phatin thungen kong kiap hi bang le kong biak Topa Pasian aw. Amen. Eite hong it tawntung mate, eite hong teel a, eite hong it tawntung tua Topa hong it Pasian ci-in ah Topa min phatna nei khawm ziahziah ni. kiphung zuan khawm ding hi hang. Topan eite hong lawng ding hi. Halleluiah. Oh, leitung in hong piak theih loh lungnopna. Oh, Topa nangmah sung bek a om hi. Oh, leitung in hong piak theih loh khamuanna. Leitung in hong piak theih loh, oh, lungnop suahtakna. Oh, halleluiah, nangmah sung a om hi Topa. Oh. nuntak hong hun pen Topa nong lawnna hi. Topa kong phat hi. khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in le, i thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Topa kong phat hi, na hihna bangin hong phat hi. Na khempeuhte na khut sungah, a panna le a tawpna, vanglian khut in le, i thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa kong phat hi, na hihna bangin hong phat hi. Na khempeuhte na khut sungah, a panna le a tawpna, vanglian khut in le, i thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Amen. Amen, Topa. Oh, na bawlsatnate Topa ka ngaihsut ciang, oh, nangma letna, oh, nangma vangliatna Topa gen khin zo kei. Oh, ka ngaihsutnate zong cin zo kei Topa. Oh, a vanglian Pasian in, oh, kote nong it manin nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Oh, Topa Pasian, ka hun neih khempeuh uh nong tonpihna, oh, nong ompihnate hangin nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Amen. Na letna tuni takin khatvei kong pulak uh hi Topa. Amen. Oh, ka innkuan sung uah, oh, ka nasepna ka maban uah, oh, Topa Pasian nangma hoihna, oh, a thuk zaw a zai zaw hong musak lai ngiat ta in. Amen. Tuni zanin ka hun neih nadingte khempeuh uah zong Kha Siangtho in hong makaih in ci-in Jesu min suangin nong gualzawhpih na sate lungdam thu ko kawmin ka neih lai hun le vaite khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen uh hi, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Topa in ah sun hunte noptakin ah mite mah biakpiakna hunte hong tonpih khit ciangin ah tuni takin ah amah min phat khawm thei dingin ah ei teng cidamtakin ah ama biakbuk sungah hong khai manin ah biak Topa in minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. A masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Efesa a lian 3 a neu 20na panin ah 21na. Eite adingin a hong sepsak, eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh zah dongin a vangliatna tawh tampi tak a hong hihsak thei eite Pasian pen pawlpi mite khempeuh le Khrist Jesu tawh a kipawl mi khempeuh in a khang a khangin a tawntungin phatciat ta uh hen. Amen. Eite ngetzah vala thupha hong pia i Topa hi. Halleluiah. Tua kha sung mite kha nih kha, 2024, kha nih kha kal thumna ciang dongah Topa in ah eite hong tonpih in ah i lamet lohpi in zong dahna zong i thuak a mite, dahna sungah zong Topa in eite hong nusia het lo in ah hong kithuahpih in ah a dah a kapte zong Topa in khitui hong nul in ah tha hong ngotsak manin Topa tungah lungdam i ko a. Tua bek tham lo in ah mite sim ding thupha tampi tak zong Topa in ah pawlpi adingin ah sim ding thupha tampi tak hong pia, cidam ludamnate hong pia, bek tham lo in ah kan ngah nai lo ten zong katte hong ngah thei in ah mite pawlkhat in katte hong ngah, tua bek tham lo, Kawlngam panin ah zong mite i ngam haksatnate hangin ah haksa pipi in ah i Malaysia zuan a hong pai ZCA pawlpi sungah mite eite tawh innkuan khat biakpiakna lui khawm dingah zong Topa in ah tu kha sungin ah mi thak tampi tak hong puak ahih manin ah Topa hong puak innkuanpih thakte hangin zong Topa thupha i sim hi. Halleluiah. Topan zong amaute a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Topa pen a hoih Pasian hi. Halleluiah. Topa telnu, Topa telpa i hi a. Tua sungah ka sungah hong suak mahmah mete, tukal sung deuhdeuh pen ka sungah bang suak hiam cih leh, Topa telnu i hih khak mete, Topa telpa i hih khak, Topa tel innkuan i hih khak, Topa tel ngiat pawlpi i hih khak, hampha mah siang e cih pen a thak a hong kilo lo mawk e. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tuni takin ah i kam tawh pulak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, kei nong tel manin lungdam lua ing, thum vei ci ding hi hang ei. Khat, nih, thum. Topa aw, kei nong tel manin lungdam lua ing. Topa aw, kei nong tel manin lungdam lua ing. Topa aw, kei nong tel manin lungdam lua ing. Topa khutbetna pia ngeingai ni ei maw. Topa telnu, Topa telpa i hih khak pen angtan huai hi. Ulian khat mete, pastor minthang khat, mi minthang khat i meltheih i zong angtang hi viang. Van le leite bawl a, na khempeuh bawl a mete, i nuntaknate hong bawl a, i hutsannate a lenpa, i hunte khempeuh a lenpa i tel mahmah nu, tel pahpah, tel mahmah pa i hih khak pen bangzah takin angtan huai hiam cih pen tukal sung Topa in hong hopihpihna kammal hi cih tua teng hong pulak masa ing ei. Topa in ah tuni in ah biakbuk a tung na tate mimal kim, pailam le ciahlam kibang lo ama ompihna na ngah khit ban vuah a ngah semsem dingin a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Meihsetna lamah pai ni in maw. Tuni tak ZCAWM min tawh maw, biakpiakna sungah kong kihelcilna hi a ci sanggam u le naute na om khak uh leh hehpihna tawh nong dinsak nadingun maw, hong pulak nuam ing ei. Sianute siapate ahi zong hong ding khin mai vo maw. Khutbetna tawh muak ngeingai ni ei. Sianute kimeihsetsak ni ei le maw. Koi pan hong pai maw, niangno, nungak lai maw, nungak nawn lo cia hong soi lecin maw. Kei pen Yangon Full Gospel pawlpi pan pai hi na, nungak lai maw. Tangval ten khut beng ve vua. Ka min pen Niangno hi. Kei pen ka min Siama Niang Zom Mang hi na, Full Gospel pan hi na, Sia Chau, Sia Zel Chau zi hi. Lungdam ei le. Lungdam lua ei Sianu. Na tu kik vo le lungdam lua ngei. Mipi lam pan e, hong kikhawm thak om lo maw? Vekpi a kikhawmsa vive mete. Ina, Niangno pen nungak lai hi ei maw, tangvalte. Den ciangin ah Facebook khawng kingen ina maw, phone number khawng na kingen vawh mah pen la siam mahmah hi ei maw. Ina, i siamahte hi zong ina, siapa hi zong a thakin khutbetna pia ngeingai lai ni ei maw. Topan thupha piaksak ta hen. Ina, i hunte a zomin paito ni ina, sumpi ap hun neihsa tawh biakpiakna lui ni in, sumpi ap nang neihsak ding ina, Nu Dim Boih. Sumdong ding Nu Lam Niang le Nu Ngaih Lun maw. Sumpi don sung lasa ding pen Jerusalem Selte maw, tua teng a kizomin ang ding un cih hong sam nuam ing ei. I tawi sumpite apna nei ni. I na sangpen tawh kidim a ka nuntakna cin gen bek uh Topa ka Pasian, lungdam ung Topa. Sun hun biakpiaknate nong zawhpih khit ciangin Topa, tu-in ah WM hun, hunte Topa ka Pasian, hih ciang dong tonpih ka Pa Pasian minthanna le vangna khempeuh tang tawntung ta in. Pa aw, bek tham lo Topa ka Pasian, nangmah na kha khat kha khatte ah Topa nong gualzawhpih a Topa, nangmah nong piaksa thuphate lak pan kong khenkhiat uh sumpite. Aw, nangmah na kizia kizatna, nangmah min le nangmah ngamzia nading zatsak inla Topa, a limci a namtui hong sansak ngiat ta in. Hong piakhia na ta mimal kim khut le bante thupha hong piaksak inla, sepna bawlna lawhcinna le daupainate a ngah semsemna uh le Topa, aw, amau innkuan kim ciat ah Topa kitangsamna khempeuh ah Jehovah Jireh Pasian nangmah hong kisik semsemna hong hisak inla, aw, a ngah ding Topa ka Pasian, mite mite in ah Topa, nangmah hong thei lote in ah Topa, nangmah hong thei in Topa, nangmah thu sungah nuamsa semsem in, damlo mite in ah damna ngah in, sawt suahtakna a ngah ngetna sumpite nong sak uh dingin, ka Honpa hong tanpa ka Topa Jesu kha bek na min suangin hih sumpi khempeuh nangmah khut kuang mai suk hong ap hi vanglianpa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hun manpha hong pia Topa tungah lungdam mahmah hang ei. Ina ko zong mate thei hak deuh ina, lep le sang thuan ung ei. Nu Sen zong pai to le. A kiphat ziahziahte hong phat Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Dawh ka cin dawh e. A itna hong lungdamsak, lungkituakin hong omsak, i lungsim sangkhai Topa i phat hi. Hong gumpa kiang lo ngah kei. Ka utzawk nang hong kei. Ka utzawk nang mun hong kei. Nuam lua ing kei Pasian innkuanpi hi thei. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Dawh a cin dawh e, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Dawh a cin dawh e, mi khempeuh maitai in a om uh. Nopsi ei Pa Pasian, a kiphat ziahziahte hong phat Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Dawh a cin dawh e. Mun khat peuhpeuh om ta leng. Mun khat peuhpeuh om ta leng. Nih le thum bek hi ta leng. Nih bek thum bek hi ta leng. Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Kua sang holimna nuam zaw? Kua sang holimna nuam zaw? Koi ah i mu thei ngam aw? Koi ah i mu thei ngam aw? Pasian tate kikholhna mah nuam mah tawh. Pasian tate kikholhna mah nuam mah tawh. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Dawh a cin dawh e, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Dawh a cin dawh e, mi khempeuh maitai in a om uh. Nopsi ei Pa Pasian, a kiphat ziahziahte hong phat Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Dawh a cin dawh e. Vanah i kimuh ciangin, vanah i kimuh ciangin, Topa nong saptak ciangin, Topa nong saptak ciangin, misiang khempeuh kongpi tawnin pai ding hi. Misiang khempeuh kongpi tawnin pai ding hi. Tokhom mai-ah it teng tawh, tokhom mai-ah it teng tawh, i na kikholh ding mah tawh. I na kikholh ding mah tawh. Tua ni takteh nuam taktak inteh mah tawh. Tua ni takteh nuam taktak inteh mah tawh. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Nop a cin nop e, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Nop a cin nop e, mi khempeuh maitai in a om uh. Nopsi ei Pa Pasian, a kiphat ziahziahte hong phat Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah. Nop a cin nop e. A hampha Pasian mite. tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cin nop e, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cin nop e, mi khempeuh maitai in a mu nop si e, Pa Pasian a kiphat ziahziahte hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nop a cin nop e. Nop a cin nuam e. Sumpi hong donsakte hi zong, apsakte hi zong maw, phatna langsaksak. Jerusalem Selte siam mahmah uh ci ei, hong ding pahpah vo. Sianu na, sin le din hong suah ung ci-in ah, ko bel tha na ngah lua ung ei maw. Sin masa lai lote bangzah tan tha ka ngah uh tam maw. Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Thuzaksakna sungah lut pak ni in ah maw. 20 ni pen bang ni a le? Kua teng pai ding? Wow, tawm sia le. Naupang teng pai ding, nu le pa ten zui lo ding dan ei ve maw. Hi ei le, thu hei khat kizasak pak ni maw. Ina, 20 ni zingsang ina, biakinn pan ina, bus nih thuat ding maw. A masa na, nai 9 ina, bus khat thuat ding a, nai 9 a thuat ding pen, nasep neite tuan ding hi. Nasep neite ahih manin ah sum kidong ding. Nungak tangvalte, nauno tawh kisuah, kithuah lote, hun lap nuamte, nai 9 biakinn panin ah bus khat ding ding a, tua ah bus sap zong kinging ciat un cih a masa na kizasak nuam hang. A nihna ah, nasep nei lote a dingin, naunente a dingin, ko innkuan dante maw. Nai 10 a ding ding maw, naunente amau lol zo lo zaw deuh ahih manin ah, nai 10 in ah bus khat thuat ding a, tua pen nasep nei lo naunen nupite a ding hi ding hi cih tua kizasak hang ei. Pai nuam khempeuh in ah, nai 9 pai dingte ahi zong, nai 10 a pai dingte ahi zong in ah, hun lap takin ah, ZCA biakinn i delh kim ciat nadingin ah, tuni in ah kizasak hi hang cih, thuzaksakna kinei hi hang. Tua ciangin ah, nupi lam panin ah, kal thumna bang hi ta ahih manin ah maw, a piasa zong tampi tak om hang a, talent ahi zongin ah, khutpham ahi zongin, inn a banzal a ding kamciam a piate zong mete tampi tak, a ciam loten zong hong pia, a ciamsate zong a pia tampi tak om ahih manin ah, i piak hun ding kal khat bek om lai mete, tu kha a in ah, pia nai loten zong mai kal ah kipia thei lai hi. Topa dingin ah mapang khawm thei lai hi hang cih zong a thakin ah nupi lam panin ah hong zasak ung. Pavuan ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tu-in ah, i it mahmah mete Sia Chiau, Sia Chiau i mentami nu, midang i sak le midang na hi mahmah lo mete, Sia Mahmang in ah, teti panna mete, teti panna hong nei ding a, Sia Mah nu tawh kizom in ah, Niangno la nong sang hia? Tua bel amau dan ci ni na maw. Sia Mah nu khutbetna tawh muang ngeingai ni le maw. Halleluiah. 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 Topan minthanna ngah ta hen. Topa aw, tuni takin ah hih takah ZCA i minam pawlpite tawh kimu theihna hun pha hong gelsak i biak Topa tawh nakpi-in ka lungdam, Topa hoih sa in. Halleluiah. Ei mi pawlpi Zomi a diakdiakin ah pawlpi lian sungah Topa in ah kei bang biakpiakna hun nipi ni lian bel hong kikhawm lo. Thumvei kong tunna hi in ah, khatvei Michigan in hong tung in ah, khatvei hum sel ni li ni hong tung in ah, tuni a thumveina hi in ah, Pasian hehpihna tawh tuni zong Sentosa le Rawang lamah tuni sum tapai tua hun va zang thei in ah, Topan hun hong pia in ah, tuni zong maikal zong hong nei, tuni zong bangbang ahi zongin ah Topan hun pha hong piak leh Pasian hoihna zong kei dara hi lo ina, Sia Chau zong gen ding a, kei kuhdah in zong zang, kei kuhdah in zong Malaysia pai a pawlpi sik a, Pasian hoihna tawm bek gen kha lo ina, Zangkong ka ciah kik ding ka lungkhat nuam lo mai ka bel Full Gospel a hun bit. Power ni kai ciah ka lungkhat nuam lo ai cianga siapa phone sut ina, siapa tungtawn a tuni na hi taka nupite makaihna tawh biakpiaknate hunte a zong Kha Siangtho in hong makaih ina, eite hong kimusak ahih man i biak Topan minthanna ngah ta hen. Hih bang kong din theih nading ina hun hoih hong gelsak Topa ahi zong ina, Sia Lian Bawi tung ahi zong ina, sia siamahte le Pasian nasem nupi makai khempeuh, pawlpi mi khempeuh Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Topa hoih ina ka nuntakna sungah Topa ina ama itna sungah ka nuntakna hong makaih ina, 1980 le ka pianthakna hong gen pak ning ci leng, 1987, 88 kum ina, mawh nei mi ka hih lam, mi gina lo ka hih lam, mi dik lo ka hih lam kitel ina, tua kum ka pan Tamu a miune siavuan a sep lai ina, tua kum ina kuamah tak ina Pasian nasem khempeuh in ka pa vei ina, Tamu a hong pai ina, tua hong paina tungtawn ina ka pa pen ko Tuiphum ah om lai ka hih ciang ua zong, pianthakna nei lo banah a seikha nawh cinate tawh buai ina, a gupna thu zong a hun pia ngai zo lo ina, kei le ka nau khat hong ngaisak ina, tua laitak ina Tadeng Kawng Nit Chin ahi zong, Ngikute Nawte, AG pan a siate ahi zong ina, pawlpi tuamtuam pan Pasian mite hong pai ina, gupna thu tua tak hong gen tak ciang ina, tua a kipan khamuanna le kitelcianna ka sungah Jesu a nei nai lo, Jesu tel nai lo, thei nai lo, Jesu a cih Pasian ta a cih bek thei ka sungah nei nai lo ka hih man ina, tua panin mi mawh, mi dik lo, mi hoih lo ka hih lam, mawh nei mi ka hih lam kitel ina, tua ni a kipan ina Jesu honpa le gumpa in sang ina, ka sungah Topa Jesu sang ina, ka kam tawh pulak, ka lungsim khempeuh tawh ka nuntakna ap ina, tua ni pa kipan khamuanna nei, kitelna le khamuanna nei ina, Topan ka nuntakna tua pan hong khelto ina, Pasian ina ka nuntakna tuni ciang dong thupha hong pia ina, Topan minthanna ngah ta hen. Tua pa kipan lawp ina Topa sungah nuamsa ina, kan a neu lai ina ka sangkah lai khawng ina pen tuna piu siamah a ut mahmah hi ina, a yang na ka pianthak tak ciang ina kha mangthang vei ina gupna thu gen nuam. Kei banga tapidaw sung pana nu le pa, tapidaw sung pana khangkhia napi ina amah le amah a tun nading, vantung gam tung ding maw, koi lai tung ding ci-a a tel nai lo, a thei nai lo ten tampi om ding ci ina ka innkuanpihte vei, ka nute, khualama Tedim a teng vei, tua bang teng tawh um ina, tua pan ina Pasian kammal sin ina, Pasian nasem ding ina ki-ap ina, tua bang kam toto laitak ina, ka pa zong, kei 87, 89 piangthak ina, tu ko nungah ka pa hong piangthak ina, ka pa hong pianthak tak ciang ina siavuan ahi hang ina, damna le nuntakna pen Pasian khut sungah om a, mihing sungah om lo hi, zatui ah zong om lo hi, damna nuntakna pen Topa a hi ina, nuntakna Pasian a bek hi ci ina hong pianthak tak ciang ina, siavuan ahi hang ina natna khat peuhpeuh tuak le zong, zatui zong zang khol lo. Bang hiam cih leh mihing pen i lungkim nading ina zatui mui khawng a kisun hi lel ina, taktak i damna pen Topa hang hi, Topa bek hi nuntakna hong pia thei ci ina hong gen ina, tua bang teng tawh simto leng ka nuntakna sungah ni khat ni ciang ina ka tel ka a kipat lam ka theih loh, ka pumpi tungah natna thuak ina, cancer natna thuak ina, Kawl tapau le a ceih sabawk om ina, ka yin, ka nawi sungah maw hong om ina hong gol, gol ci mai ken a kipat hun thei lo ina, tua teng tawh om ina, numei ka hihna le nungak ka hihna tawh ka lung patau piang. Patau ai cia pa kiangah, pa bang ci ding ka hia ci ina dong e. Ka dot tak ciang ina, at le cin zong bang hun a piang thei lo na hi ciang ina, hoih thei in hoih lo thei. Tua nam nih pan khat piang thei. Piang khat zawzaw a phiong om ding. A yang na Topa Jesu ina hih thei hi, Pasian ina nuntakna damna hong pia hi ci na up ngam leh nang khensat inla, ken hong khensatsak lo ding ci-in. Tua hi leh Topa in sem thei, Topa in hih thei ahih leh thungetna tawh kalsuan ding ci ina khensat ina, tua teng tawh thungetna tawh kalsuan to. Bang hang hiam cih leh ka pa pen siavuan ahi hang ina, tua pianthak a kipan Khalkha ah Pyine ciamai mu a sem ding ina a pai zong ina pen, ama mai-ah mi tam, mi likli a hem ngai a maw thei lo. Si ina piang man lo ina, tua mun pana piang kha lo ina, a si mi, Pyine mu li le nga bang pha ina. Tua tak ciang ina a kik ding pen siavuan kuamah ut lo. A yang pa pen senior hi lo napi ina, kei pai ning, Jesu min tawh bangmah ci lo ding, kei pai ding in ci ina ama khensatna tawh ka pute, ka ni ka kang, ka panoten kuaman phal lo ina, a yang aman Jesu hang ina hong suakta ding hing, bangmah ci lo ding cih mah banah kum 4 tawntung cidam takinah, Pine ciamai mu paninah, Khalkha paninah, Magway Taing ciamai mu le Phan ciamai mu, Pine mu hong pianginah pension lak dong maw taw, Topa nuntakna hong pia, cidam taka hong piang thei. Tua mah banah upna tawh kalsuan ahi ciah, tua hun laitakinah kei tungah lamet loin natna hong piang tak cianginah, tua banga ken ka pa geninah ka pan tua banga hong cih tak cianginah kei zong tua hi leh thungetna le Pasian kammal tungah ding ding cinah, Pasian bekin sem thei ahih cianginah cin Lai Siangtho sungah Topa inah damna Pasian in, Lai Siangtho lui sungah Paikhiatna sungah Pasian in keiman damna ka hi hi. Lai Siangtho lui sung mah Isaiah sungah Jesu liamma hangin na dam khin uh hi. Tua tak ciangin amahte sungah, Peter sungah zong Jesu in a i natna khempeuh lakhia khin zo a, ama liamma tawh dam zo, dam ding hi lo, dam khin cih Pasian kammal pen. Tua kammal pen i laibu Lai Siangtho pen a laibu ah koih a sim a, hih ding bek hi lo a, i nuntakna sungah lettuih i sep ding le pulak ding, tua Lai Siangtho i nuntakna sungah, an bang hi le ne a, ei a dinga sang a, ei a dinga ne a, lettuih i nuntakna sungah a kilat masiah tua Pasian kammal damna Pasian ahihnate pulak ning cinah, tua bangteng tawh khensatna neinah kei i Lai Siangtho ka bulphuh zong bang hiam cih leh Johan a lian 10 a neu 10na ah, gutapa ahi ding ahih leh gu ding, that ding, susia dingin hong pai hi. Kei ka hih leh ka tuute a nung a nungta maimai bek tham lo, a picing nuntakna a neih theih nadingunah hong pai ka hi hi ci. Halleluiah! Topa Jesu hong paina pen a nungta maimai, piangthak ciang bek, Pasian a ding beka, gupna thu bek tawh a nungta a, tapidaw biakinn pai bek tawh hi lo a, a nungta maimai hi lo a, a kicing nuntakna i ngah dingin Topa Jesu hong pai. Tua ciangin tua Topa Jesu hong paina, hong sepsaknate pen kei a ding hi. Jesu in ka kha hong gum. Hell sung, hell ka tun nading panin Topa in nuntak tawntungna ka ngah nadinginah aman a nuntakna pia a, ka dam nadinginah, hih cancer natna a ciah pan ka dam nadingin zong Topa Jesu in a luzang paninah sisan naisan natna that, liamna thuak in, tua ama liamma hanginah ka dam hi. Jesu in ka natna khempeuh lakhia khin zo, ama liamma hangin ka dam hi. Tua ciang Jesu in ka zawnkhalna khempeuh lakhia khin zo, aman kei hauna leitung a nuamsa kam nadinginah ama hauna tawh ka nuntakna hong zem cinah, Korintu nihna a lian 8 a neu 9. Tua teng bulphuh inah Pasian kammal pulak, Jesu liamman dam zo, Jesu in ka natna khempeuh lakhia khin zo, Jesu hotkhiatsa hi ngei cinah pulak pulak inah, mihing lam pan ci leng, kei ngaihsutna ka lametna ah dam ziau ding, zingsang ka thawh ciangah zong ken ka pulak a ka um mah bang a dam ding sanah, zingsang ka thawh ta ciangah ka khut tawh sawk inah na om, na bei lo. Tua ka zun lak, ek lak ka pai ding ai tam maw cin, tua dan a lamen e. Na na pai lo, tua dan a na na om lai ciangah tuate bangbang ai zong lungkia tuan lo ding. Hih pen lungkia leng dawimangpa nuam lo ding, lungua a song pei lo ding. Pasian vangliatna le Jesu in singlamteh tungah kei a dingah hong sepsakna khempeuh, kei nuntakna ka pumpi tungah a kilat madong pulak dinginah Topa inah ama minthan nadinga hong teelna, hong damsakna, hong nuntaksakna pen ka mitmuh le ka khansana tungah zong a kilat mateng cinah kei le ken tha la le, tua ciangin zong a tomin gen leng, innkuanpih ding ka neih tak ciang zong Sia Chau zong tua dan gen, tua phamawh lo, bangmah ci lo ding, dawimangpa nasemna Jesu min tawh hong notkhia ding, bangmah piang lo ding, Jesu min hangin a dam zo, upna tawh kalsuan ding cinah thangpia inah ka pa tawh, amah tawh, kei tawh, tua bangteng tawh upna tawh pulak toto inah, a sawtna tak cianginah bang hiam cileh hong hi pah vet lo, mitmuh lian a hong dam pah vet lo. A hianginah tua bangteng tawh Pasian na mah seminah, ko a si Dagong Tekdo, Zangkung Dagong Tekdo khen, Sani ni simin sangnaupang teng tawh i English pai, lungdamna thu gen, sangnaupang teng tawh Kawlte lakah gen, nilai ni ta a follow up pia, amaute tungah, Jesu sangsate tungah Pasian thu hoihtaka nuntak theih ding genpih. Tua bangtengah a paipai. Ni khat ni cianga amah hong hi vat lo, hong hi lian pah lo ahih cianga ka omdan hong nuam nawn lo, bang hiam cileh puanteng kisilh thei nawn lo, ka omdan hong nop nawn lo tak cianga bangmah hi zongin a pawlpi ah siapa pulak ding, pulak ding cin siapa Sia Mung tawh hong gen, a mudaw sawng khempeuh in hong theihpih gai, min hong theihpih gai, kuamah takin thu hong ngetsak. Tua ciangah hun la ding, inn ah thu ngen ding cinah hun kha khat sung khawng hun la inah tua dong teng tawh phatna biakpiakna nei. Topa a liatnate, Topa sathau nih Pasian phatna biakpiakna phatna late ngai phat khawm. Tua ciang Pasian mizatte Pasian thugenna kammalte ngai, innsung tengah, khansung tengah tuate Pasian kammal le Pasian i phatna biakpiaknate inn sung kizelsak in a gingsak ziazia in a, kei uah khansungah zong tua bang teng tawh phatna biakpiakna nei. Topa, nangman singlamteh tawh na sepsa hi. Nangmah liam mah a dam zo ing ci-in a Jesu sepnate pulak khat veivei ciangin a, dawimangpa bangtan vei hong nawngkaisak ding na hiam? Jesu min tawh kong hawlkhia hi. Taikhia in hong deih lo ing. Jesu min tawh kong hemkhia hi. Kei pen Pasian tanu Jesu in a, a sitan tawh hong tatkhiatsa hi. Kei pen Jesu a hi. Nang a hi lo ing. Kei a dingin nang na sisan zong neng khat zong kibuak kei. Nang le kei kisai lo. Kei pen Pasian tanu Jesu a hi. Kei pen Pasian tawh kisai. Ahih ciangin hih pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hi. Hih pumpi pen Jesu a hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ah bangmah natna om thei lo. Cancer lungno zong om thei lo. Natna tawh kisai, guallelhna tawh kisai tawh kei om thei lo. Dawimangpa tawh kei kisai lo. Jesu tawh kisai ka hih mah bangin a, Jesu zawhsa khempeuh tawh kei kisai. Tua ahih ciangin a Pasian tanu Jesu kopna ngan a gualzo ing ci-in a, Topa Jesu ka sungah, Jesu sungah ka hihnate kei le kei Topa nong telsak in a kithei in a, kei pen a guallel nu hi lo. Kei pen a gualzo nu, bang hang hiam cih leh Topa Jesu hangin a, Jesu singlamteh tawh kei a dingin sem a, tuni in a ei mimal kim a ding zong Topa Jesu in a hong gupkhiatna sungah hih leitungah i cidam nadingin zong aman hong gum khin zo ei, hong sepsak khin zo ei. Leitungah a nuamsa dingin zong Jesu in a zawnkhalna hong thuak khin zo. Tua ciang Topa Jesu sepna khempeuh, gupna khempeuh bukim. Jesu hong gupna pen gupna bukim ahih ciangin a, tua gupna bukim pen upna tawh sang a, i kam tawh pulak a, i lungtang tawh sang ding ci-in ken tua bang tawh pulak in a, tua le khat veivei ciangin a notkhia zel, Jesu min tawh notkhia zel. Khat veivei ciangin a phatna biakpiakna tawh tua bangin om a, ni khat ni tak ciangin a Topa na lamdang hong sem in a, mihing lam panin a tua na lamdang hong pian man bang hiam cih leh, khat vei bang ka puan ka laih ding tak ciang ka puan silh ding thei nawn lo. Ka omna nuam lo, ma na ki-en in a, ka lungneu mahmah e, ka puante kisilh thei lo ahih ciangin a, kuaman lang theipih lo in a, tua le man mai a ding. Tua le bangci ding ka hi tam maw liang aw ci-in a ka lungsim khat neu in a, Sia Chau in, en en kei ve, en en ken, a ci ni en lo ding. Upna i cih pen hih a ci ni tungah ding lo ding. Tua din loh mah bangin a, Pasian na lamdang sepna mah bulphuh dingin a, Pasian kammal tua ding ding en lo ding ci-in, kei ka puan laih ding ciangin en kha zel in a, a senpi lo ahih ciangin ka lungnuam, ka bang le ka omdan nuam vet lo in ka puan silh ding ta buai den e. Bang hang hiam cih leh ka puante kisilh thei vet lo in a, a lang le lang kikim lo in, ka omdan hong nuam lo in a, tua bang teng tawh khat veivei ciangin a bangci ding ka hi liang tam ci-in, khat veivei dawimangpa in a tuikhaw, ei tuikhaw, ei i ngaihsutna sungah pen lungneuna le ei a si ding ka hi tam cih dan khawng zong hong omsak e maw. Ahi hangin a bangbang ei zong Jesu le amah a dam khinsa ka hih ciangin a, a sung pei lo ding ci-in keimah le keimah tha la, tua ciang ka teci pang ngei mah bangin a, tua kum bang kum thakin a Lai Siangtho bang sawk kha ka hiam cih leh, Johan a lian 11 a neu 25, Jesu in thawhkikna hi. A sisa mite zong thokik ding. Lazarus pen, Topa Jesu hong pai tak ciangin a Mari Martha in a, Topa Jesu, nang hong pai zekai, hong lap lecin ka naupa, ka sanggampa, ka upa si lo ding hi ven ci-in a. Tua ciang Topa Jesu in a, nang na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci kammal pen kei a dingin a tua kammal Johan 11:25 pen ka ngah Lai Siangtho pen a tunga kei pen a bangci dinga hih Lai Siangtho ngah citciat ka leh, pastor ten kei khat peuhpeuh pianga ka sikha ah, si a tua hih Lai Siangtho tawh hun zatna khawng a nei dih tam hi ngah, hi dihdih ngah ci-in a ka lungnuam lo e. Ahi hangin a Lai Siangtho pen a panna pan simsim in a, Kawltapau le sincin au mei a panna pan sim kik kim kik simsim a tawp dong sim. Ka simsim tak ciangin a Mari Martha te i lametna pen Topa Jesu hong pai kik tak ciangin a, a sanggampa pen thokik ding, dam ding hi ci-in amau um. Topa Jesu i cihna pen tu-in nang na up leh, tu nang na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi a cih pen Jesu hong pai kik thawhkik ni a gen hi lo a, tu-a a gen hi. Tua ciang kei zong pen Topa na a si ka lamet bei, ka lametnate, ka lungsima ka vision tampi khawl maw, tampi omte ahi zongin a, ka nuntakna sawm khempeuh, a si a bang khempeuh, tuni-in a Topa Jesu in ka pumpi zong dam ding, suakta ding nuntakna a thak Topa na hong hing kiksak ding hi ci-in ah Topa hopihna kician ka ngah tak ciangin ah Topa tungah lungdam ko in ah tua bang teng tawh kalsuan in ah om in ah tawpna lam bang bang ciam ci leh Jesu min tawh a hoih lo khempeuh notkhia, paikhia, si hoih lo, sa hoih lo khempeuh Jesu min tawh kong notkhia hi. Cin Topa kammal mah ei Pasian hong piak vanglian authority tawh Jesu min tawh ka hemkhia hi. Jesu min tawh taikhia, si hoih lo, sa hoih lote Jesu min tawh kong notkhia hi ci-in ah thu pia. Tua tak ciangin ah Jesu min tawh a sunga sa hoih le si hoihte Jesu min tawh ka khak hi, paikhia lo ding ci-in ah Sia Chau tawh kei tawh thu ngetpih nu tawh ka thu mua, thu pia, hawlkhia, a meng pia. Tua tak ciangin ah Topa Jesu min tawh hoih lo, a hoihte a pai loh nadingin Jesu min tawh khak ta ni in ah tua bang tawh hi in ah tua tak ciangin ah a zing ciangin ah Topa na lamdang hong piangsak in ah ni khat an ne ding a ka sang ka tunu nong sam in ah ka pai leh a pai dia ka kithawi leh tua tak ciang a hiah ka nuai pen an a tot a hiah a nuai lam pen hong vang khia, hong a vang yuk ciang pai na tua a vang sung pan a a sate a kensak na khat khempeuh hong tolh khia lia lua, hong kai lia lua e. Hong kai lia lua tak ciang a ken pen Topa kia zong ka thungen mah bang a Topa nangma khut mah mu nuam ing. Leitungah ka pian, ka nu sung pan ka pian, ka nungak a ka pian ngei bangin ah at kul lo a nangma khut mah ka nungak cil dan in ah mu nuam ing ei Topa, nangmah bek hong lamen ing ei. Ka lametna leitung om lo, ka pa zong hi lo, siavuan siama zong hi lo, Jesu nangmah bek, nangma nasepna lamdang bek, na liamma ka damnate bek a mu nuam ka hih mah bangin ah nangmah bek hong lamen ei ci-in ah ka kisil kawm a ka thungetna ahih mah bangin ah Topa in ah tua ni in hong paikhiasak, hong paikhiat tak ciangin ah a vek a paikhia nai lo cih thei ka hih ciangin ah ka bizu ah ka thi om mu in ah tua pen yatpian tawh zut in ah ei lam pan zong bangbang ei zong kidop ding kisam ci-in ah yatpian tawh zut in tua ka thi tawh tua kai zia zua teng tan phei ziau, tan phei in ah cucuai a koih. Tua tak ciangin a sungah hiah kibelh lai hi cih thei ka hih ciangin ah tua pen pattei ci khu ziau in ah an ne dia pai. Ka an ne zo vet lo, ka duh ka huansak hi napi in, sa hi napi in ne zo nawn vet lo, val zo lo in ah tua le inn sung khan sungah lut kik in ah tua inn khan sung ka lut tak ciangin ah tu nai lo in ah den a ahi takah a king Kawlpau le a kingih lai maw hiah a kibelh lai a honpi khat tua teng phawk cia lei lakah hong kigai. Halleluiah! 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 I Topa in minthanna ngah ta hen. Hong kigai, a vek a hong kigai in ah, aw Topa lungdam lua ci-in ah a hua teng zong tawm man lo in ah ka puan phen in ah man mai-ah Topa lungdam lua hi. Kei pen kuamah hotkhiat zo hi lo, hotkhiat zo hi lo a, ka pa siavuan ahih hangin ka pa'n zong hong honkhia zo ding hong ci lo a, zato ah zong at leng pai leng zong hong atsak dia nawi langkhat nei lo ding a, tun Topa nangmah mah in na vangliatna khut tawh, nangmah in na vangliatna khut tawh, na Kha Siangtho vangliatna tawh hong khuai seihsak in ah a hoih lo khempeuh hong lakkhiatsak a, Topa lungdam lua ing ci-in ah Topa tungah lungdam kohna nei in ah milim man tawh ka puan lem a ka ki-et leh a vang hi capi vang in ah a sung ka et leh a sa khawng a bang khawng hoih lo khempeuh paikhia gai a om nawn lo a, tua ciang a vang bel om lai ciangin ah cin kei le kei in ah kidawm ding bang hiam cih leh vang hi huai ciangin cin amah tua laitakin ah bang teng paikhia lai hiam cih leh a naipak a hua cih dan khawng a tuamtuam a san tawh bang a tuamtuam paipai lai ciang hih pen Jesu min tawh bitsak nai lo ding, hih ci koih lai ding. Hoih lo khempeuh a pai khit tak ciangin ah Topa in ama vangliatna mah tawh hong khak ding hi ci-in ah lungdam kohna bekbek nei, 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 kha khat sung nei in ah tua le Topa in ah ama vangliatna mah musak in ah puan a kikhek khat i khui tak ciangin ah hih ci a kikhui mat dan in ah tua a vang heuhau pen khui mat sa in ah Topa in hong damsak siang, hong dam siangsak hi. Halleluiah! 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 I Topa minthang ta hen. Tua ciangin i biak Pasian pen a nungta Pasian hi. Na khempeuh a hih thei Pasian hi. A om nai lote zong a omsak thei Pasian hi. Halleluiah! Tua Topa nei. Halleluiah! Tua Topa nei. Sihna pan a thokik tua Topa a bia hi ve ang. Bang hang i leitungah lungkham ding? Bang hang leitungah i lungneu ding? Leitungah zozo tua Topa nei. Sihna pan a thokik Jesu nei. Natna pan a, sihna pan a thokik Jesu. Eimah zong sih nading mun pan a hong damsak tua Jesu nei Pasian tate in ah i nuntakna sungah tua Jesu pen thei bek lo ding, nei ngiat ding. Halleluiah! Topa Jesu a thei hi lo ding, a nei. Na sungah tua Jesu na nei na hiam? Tuni-in ah hih takah unau sanggamte lenglai zong a tuamtuam pai ding, ei mi sungah zong ei Zomite a tamzaw pen khat vei ciangin ah, Tapidaw pana khang hi cianga, Tapidaw hi zia bing e, Jesu a bia hing cihna tawh kiom kha thei e. Kei zong tua pana khang mah e. A hiangin ah kei le kei ka, Jesu in hong gum hi. Kei tangin ah aman sihna thuak a, a dik lo mi mawh, mawh nei mi kei pen Jesu in ah hong gum khia a, Jesu hangin ah kei pen midik, Jesu ka ut honpa gumpa a, ka lungtang tawh sanga ka kam tawh um a, ka san mah bangin ah tuni in ah zong sanggam u naute, Jesu i neina hiam? Tua Jesu in ah na neih ding kisam a, tua Jesu in pen nang a dingin ah na kha hong gup banah na pumpi taksa zong hong gum khin zo hi. Jesu in singlamteh tung sem khin zo hi. Jesu in sep ding khempeuh, gup ding khempeuh singlamteh tungah hong thuaksak, hong gum khin zo hi. Hong pai unau sanggamte, ka mipi khempeuh, tua Jesu thei bek lo a, a nei kim ding le tua Jesu in na khempeuh hih thei a, na khempeuh a zozo Pasian ahi mah banah tua i neih Jesu pen i nuntakna i bangkim a muang ni. Halleluiah. Sipuai semten i sipuai semna Jesu bek ngian ni. Halleluiah. Pilna zongten i pilna zonna Jesu bek muang ni. Pasian nasemte zong taman Pasian nasem bek hi lo ding. Thucha rawh Pasian nasem. Halleluiah. A kilamdang, a lamdang ngiat Pasian nasemte i hih ding zong Topa nong deihna hi. A maimai, a nungta maimai, a piangthak bek, Tapidaw min pua maimai bek hi lo ding. Halleluiah. A kicing nuntakna i neih theih nadingin ah Jesu in nang a le kei a dingin sem khin zo hi. Halleluiah. Kei zong datna pan, cancer natna pan Jesu hong gup khiat hi a, Jesu hangin ah a cidam ah a nungta. Topan tuni le sawm a kipan dam siangthona hong pia in ah, tua ka damtak ciangin ah Topa hoihna, kei banga natna thuakte zong natna bek ahi lo maw, leitungah lamet bei mi tampi om a, i nasepna ahi zongin ah i kalsuanna ah, a bangci ding ka hi tam maw? Kei mi ban lo a, kei a hi ciang bek ding ahi tam cia, lamet a bei, sum le pai lam ahi zong, i ngimna gam thupi, gam thumna ahi zongin ah ngimna tuamtuam nei, tuate khempeuh Jesu in ah sem thei hi. Halleluiah. I Topa Jesu pen a neu ngaihsut lo ding hi hang. Halleluiah. Topa Jesu neu ngaihsut lo ding. Nang le kei sihna pan hong honkhia a, a sihna pan a thokik Jesu. Tua Jesu a thokiksak Kha Siangtho nang sungah om le a si thei na pumpi zong hingkiksak ding hi. Halleluiah. Roma a lian 8 a neu 9, 10 ah Jesu, tua Jesu sihna pana a thokiksak Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho. Tua Kha Siangtho na neih leh, na sungah a om leh, tua Kha Siangtho in ah a si thei pumpi hong hingkiksak ding hi. A si thei na sipuaite hong hingkiksak ding hi. Na lamet bei na nasepnate hong hingkiksak thei ding hi. Ci-in ah tuni-in ah hih mawtaw ka nuntakna sungah Pasian na lamdang sepna teci panna le mimal kimin Topa in ah i nuntakna sungah na lamdang hi, na lamdang piang hi cih bek hi lo-in ah, na nuntakna ah zong Topa in ah, Jesu in ah na khempeuh a dingin hong gumkhia khin zo ahih ciangin ah, tua Jesu mah i nuntakna sungah mitsuan in ah, i mitsuan bek Jesu hisak ding hi hang. Lai Siangtho Pasian kammalte, Lai Siangtho bu ah hih ci koih lo ding a, lettui i nuntakna sungah tua kammalte a kicin dong pulak in ah, lungdam ko in ah i kalsuan dingin ah Topa in hih teci panna tungtawnin ah ka Zo mipi khempeuh Topa a thakin thathak hong guan hen la, a lamdang takin pawlpi zong tuni kong sik, tua Malaysia zong ka sikcilna hi. Pawlpi zong tutung kong sikcilna hi. Kei a dingin na khempeuh a thak a thak hi in ah, tua ahih ciangin ah Topa in ah tukum pen kei 2024, Topa na tanu ka tun ngei nai loh munte hong tungsak inla, ka siksikna munah pawlpi a dingin thupha, ka lutlutna innte zong kei lutna hangin thupha hong hisak inla, na tanu nangma min hangin ah hong bang le hong welcome te khempeuh zong a nuntakna sung thupha hong pia inla, a lunggulhna bangbang thuphate a innkuan le amau mimal kum le pawlpi tungah Topa nangman thupha hong piaksak in ci-in ah ka ki-apna hi mah bang tuni-in ah zong hih bangin ah hong kimusak thei a, a hoihna Topa kei tungah na lamdang sepnate note tungah teci panna le Pasian hoihnate pulak theihna hunpha ngah ka mah nakpi-in lungdam in ah, mimal kim zong i nuntakna ah i nasepnate khempeuh ah lungkia lo a, lungneu lo a, a nungta Jesu in ah na khempeuh hih thei ahih leh kei a ding, nang a ding zong tuni-in ah a lamdang hong sem ding hi ci-in ah tha hong piangte cung bang mimal kim Topa thakin thupha hong pia ta hen. Ka lungdam, halleluiah. Manpha i sa hiang uai. Manpha lua mete. Hing mahmah in ah mete, manpha tak in ah, teting khan sianu nuntakna Topan a thakin thupha hong piaksak semsem ta hen. A nupa un ah kituaksa lua hang mete. Sia Chau maw, Sia Chau zong ko hi lai-ah ka innkuanpih mah uh hi ei sianu. In ah siapa zong mete, upna tawh leng ziahziah mawk mete. I et tak ciangin ah kum tampi an ci-in ah i ngaihsut leh lawmpa a sunglam mi pen thahat mahmah ahih cianga ei khawng in a kiban vet lo na hi e maw. In ah sianu le siapa Topa dinga ma na panna vuah Topan a thakin ah thupha hong pia henla, khamangthang mi tampi takte a dingin ah, ama sathau nilhnate tawh hong tonpih semsem ta hen. In ah Niangno in ah ka aw bei ci ahih manin ah amah zong la khat khawng sa leh i zak nop ngel mah hi ven maw taw. Paisan mai ni in ah. Siate lam pan ahi zong maw lo thei lo, a pulak ding khawng a om vat tam maw? Mipi lam pan ahi zong maw? Minute 1, minute 2 din loh phamawh khawng a om leh. A om kei leh i hunpi maw, hunpi sam nuam ta ahih manin ah, siapa sam nuam ta hang ei. I ngak lai hia? Siapa sam ding hang a maw. Siapa nai lai panin ah hong lawnsuk ziahziah ding in ah, mipi lam panin ah lei-ah kisak vet lo ding, hup cihtak a hup ziahziah ding maw. Amen. Siapa le a zat ding Kha Siangtho maw, i vekpi in ah ding khawm in ah khutbetna tawh muak ngeingai ni ei le maw. Amen, amen. Tu kik ni ei le. Tuni-in ZCA numeite makaih nuai-ah hunpha hong ngahsak i biak Pasian hoih ka sa ngiat hi. Ama minthang tawntung ta hen. Siate aw, siamahte aw, hih na pulpit siangtho uh nong luahsak, nong zatsak manun ka lungdam mahmah hi. Pasian in ZCA pawlpi hong phung uh semsem ta hen. Amen. Tuni-in ah hun bangzah ciang hiam? Guai, ka ki-et ciang vom tiuteu vek in ah. Ngana pian ing ei. Nung. Zomi Cup hoih bek taka ka ciamnuih vua leh, na na vom kha ing in ah hong maisak vo. Hamsia uh cei ka go hong mu kha lo. Mailam ah Pasian in ah hun lem hong gelsak in cin, tua ciang ka go hiuhiau mu nuteh. Amen. Tuni-in ah i lungngaih khop ding Lai Siangtho kong puak, kong ken in bang hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 21, a neu 15 pan 17 ahi hi. Khatvei ciang a neu hong pai ding, khatvei ciang a no hong pai ding maw? Ok. Suak taktakin ngai ni. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, "Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei nang nak it zaw hiam?" ci-in a dot ciangin, amah in, "Topa aw, kong it zaw hi. Nang ka hong itna na thei hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, "Ka tuute na kem in," a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nihveina dong leuleu a, "Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam?" ci-in a dot ciangin, "Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi. A cih ciangin ka tuute na kem in ci leuleu hi. Jesu in a thumveina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? A cih ciangin, kei na hong it hiam? Ci-in thumvei tak a dotna hangin Peter a dah a heh suak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin Jesu in, ka tuute na kem in. Amen. I gennop thu in, tuni-in Jesu in nang le kei hong itna thu tuni-in hun a hoih bek khat gen ding hi hang. Amen. Thu tawh i gen ma-in khatvei la tawh genkhawm dih ni i vekin. A lem diam? Hong it zaw ning Topa. Amen. It zaw ning Topa. Amen. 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 A lem dia. dangdangte sangin amah a it zaw ngiat dingin Topa in nang le kei hong deih hi. Amen. Tuni in i innkuan sungah, i mimal nuntakna ah i zat theih ngiat dingin guai, hih itna themkhat gen ding hi hang. Topa Jesu in ah, Simon, bang hangin thumvei dong ahi hiam? Nguai. Bang hangin thumvei dong ahi tam, na ngaihsun kha un ah. Ken hih ci danin hong gen leng, thumgawm Pasian a um mite thumvei a dong ahi tam? Ahih kei leh, Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah i cih ciang bang hang thumvei mah ci sese i tam? Guai, thumgawm Pasian limlahna in thumvei, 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 vei sum, vei sum, vei sum. Hi ding hi. Amen. Tua pen a masa kei gen theih, bang hang thumvei dong hiam cih thu sung panin ah, thumgawm Pasian limlahna in ah thumvei a dong hi ding hi cih pen a masa i gen theih thu hi leh. A nihna i gen nop thu in bang hiam cih leh, leitung i nuntak sungin hun thum om a, tua in bang teng ahi hiam? Hun thum sungah bang hun teng nei i hi hiam? Hong gen thei i om diam? Suah hun. Wow. Khial lo. Tangvalte, i gen thei dia? Ok, ken gen ning ei leh. A beisa hun, tu hun, mailam hun. Hih limlakna in ah Topa Jesu in a nungzuipa Simon dong ahi tam ci-in ka na ngaihsun. Bang hang? Pasian in ahih leh mihingte a beisa in ah zong hong it a, tu laitakin ah zong hong it a, hong pai lai ding mailam hun khempeuh ah zong hong it ahih manin hih hun thum telsak nop, lah nop manin Peter, Simon kiangah thumvei dong ahi tam ci-in tuni-in kong ken, kong puak thu ahi hi. Pasian minthang ta hen. Pasian lampang panin hih hun thum, hun khat zong pelem loin, hih hun khat sungah second khat zong pelem loin hong it, hong lainat, hong angvan ahih leh nang le kei lampang pan bang i cih diam? Thu um mi nu le pa, u le nau aw. Topa Jesu in nang le kei hong dong hi leh, nong it hiam? A masa dotna ah thu dangdang khempeuh sangin kei na hong it takpi hiam? Hong it mah ing Topa. Dong kik leuleu in, nong it takpi, hong it mah ing Topa. Dong lailai in, Simon bang heh zawzen. Ngaih bang mahmah veu tua, na mai tai dan, na mai puak sia. Ok. Nang le kei hih munah hong dong hileh, hih hun thum tengah Jesu i it zo takpi hiam? Ngaihsun pah dih ni. A beisa i nusiat khit hunte ah Jesu i itzia koi dan ahi hiam? Nang le kei in Jesu i itzia i tel pen ding hi. Tu laitakin e leh Jesu i it takpi hiam? Nang le kei adingin hong sepsak, hong bawlsak Jesu i it takpi hiam? Amen. Mah hong pai ding mailam hun khempeuh adingin e leh Jesu i it takpi diam? Ama lampang panin hih hun thum sungah hun khat zong pe lem loin hong it khin zo hi, ute naute. Hong sepsak khin zo hi, ute naute. Hong thuaksak khin zo hi, hong bawlsak khin zo hi. Hun masa a beisa hun inah Jesu i hong it zahin kei in, nang in Jesu na it zawh kei a leh zong hun dihna tu hun laitakinah hun om lai hi. Hun om lai hi. Amen. Tua Jesu itna i tel zahzah, i neih zahzah a nuntakpih kim dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Na innkuanpihte a it zo kik dingin mimal kim thupha hong pia hen. Na veng na pamte, na lawm na gual, na pawlpi mipihte a it zo ngiat dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Itna kisam naupang khangno mi tampi om hi. Tutung ka bawh lungsuihna uah US pan hong ciah veranda ah a kimawl nambat mangno nga, guk, nga. Tua in bang hong gen hiam cih leh ka lungsim hong sukha mahmah. US ah aman naupang hon khat pattah in bawhlung lam, pau lamin ahi zongin a sep taktak hileh a lungsim, a kha, a pumpi a cidam nading ngimna tawh na a sem hi. US ahih leh ei mi khangno naupang tampite in ah ka gen ding bang a na zawzen in a siate uh um lo hi, muang lo hi, ci ta zen uh. Tua hangin khangno mi tampi biakinn tung lo hi, ci ta zen. Nguai tua a hang kan leng bang hang ahi zen tam? Siate in ah a gen a tuam, a nuntakpih a tuam ahih tak ciang khangnote in tua pen nak tel lua, lim tel lua mahmah ahih cianga ne zo lo ci maw? Ngaihsut huai. Tuni in Jesu itna tawh a nungta a kalsuan ding nang le kei hi hang. Amen. Uai, gen to lai ni. I itte thu kimang ahi ve. Amen. I itte thu kimang ahi ve. I lawmte tawh i ngaih cil hong kinak it lua i cianga hong gen bangbang aw, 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 aw. Lawm dangte hong gen sang i it pen i lawmte hong gen thu in kimang zaw ahi ve. Tua mah bangin tuni-in nang hong itpa Jesu i thu, nang hong itpa Pasian thu na man ding mawhpuak lianpen ahi hi. Amen. Amen. I itte thu mang ni. I itte aw kiza nuam ngaungau hi. I it mahmah le i ngaih mahmahte aw kiza nuam den a, i it mahmah le i ngaih mahmahte tawh kikholh pen nuam zungzung a. Amen. Tuni i gen nop thu in thudang ladang sangin nang hong it mahmah Jesu, nang hong ngai mahmah Jesu, nang tawh kikholhkhawm nuam den, nang tawh sungtum pusuak nuam den, nang tawh nekhawm dawnkhawm nuam den, nang tawh semkhawm bawlkhawm nuam den cih mangngilh kei ni. Amen. I itte aw kiza nuam den hi. Hong sukha pian hi a. Nong nuihsat dan kisungsia pian kai ciang a. Takpi i itte aw kiza nuam den hi. Tua Jesu na it taktak a le ama aw na za nuam den ding a, tua ama aw lamlahna tawh nungta khuasa kalsuan hamtang ding hi teh. Amen. I itte tawh ama aw en za thei napi in ei aw aman a zak theih loh tak ciang i lungsim nat dan. Pa aw hong it ing i cih simin pa in a za takpi tam cih pen khat veivei ken ngaihsun kha ing. Tua mah bangin ah pa in ah hong itna, hong pulaknate ei thu um mite in hong pulak, hong it simin i za takpi tam cih khat veivei ken ngaihsun kha zel ing. Pasian hehpihna tawh ka zi, Pasian in zi hoih mahmah khat hong pia, tanu melhoih mahmah khat le tapa melhoih mahmah thum hong pia in. Tuni ciang Pasian na, pastor na ka sep zawh ah Pasian nasep ol a ci khat beek om kei. Ahi zongin ka innkuan, ka zi, ka tate na hih nasep mah, thudang ladang sang, masuan maban dang sang, hih nasep mah a sep ding le a lunggulh pen ding ka thungetna le ka lunggulhpih pen ahih manin, tua keu innkuan Pasian ka lamet zia uh le Pasian ka lunggulh zia uh themkhat. Ka tanu u pen min ka phuah tak ciangin Ngoih Siansiam ka ci a. Tua i a nuai-a pen Suan Sian Kop ka ci a. Tua i a nuai-a pen Gin Sian Hiam ka ci a. A nautum pen Thang Sian Hon ka ci. Bang hang a u pen Ngoih Siansiam, Goih Siansiam ci ka hiam? Leitungah ka dam sungun Pasian na ka sepna uah mihingte i siamna tawh a sem ding hi zenzen loin Pasian siamna tawh a sem ding cih lametna tawh Pasian in a keu innkuan sungah hong siam ngiat ding cih lametna tawh hih min ka phuak a. Tua mah bangin a nau Suan Sian Kop, ka sepna peuhpeuh, ka bawlna peuhpeuh peuhpeuh, ka hawm ka zekna peuhpeuh uh ah Pasian in hong kikoppih ding, hong nusia ngei lo ding cih lametna tawh min ka na phuaksuk lai a. A thumna, ginsian hiam. Pasian na i sep tak ciang khanin zong do kul a, khanin zong a kisap le hawlkhiat kul a, tua munah Pasian in ko innkuan hong hiamsak ngiat nading, hong muibutsak ngiat nading cih upna le lametna tawh ka na phuak a. A neu tum pen Thang Sian Hun. Leitungah kha cina tampite a tomin gen ni, a honkhia ding lametna tawh ka tate min hih bangin ka phuak. Tua ka tate li sung panin a neu bel i a tunga ginsian hiam pen ka theihtheih ciang a beng na na gong. Malaysia kong tun nung kha 25 ni hi-in kong tun zawh ni thum kim ciangin ah ka zi in ah hong hopih in, U aw, i tapa Sian Hiam pen a beng a bil na gong ve aw. Eheu, deksuai. Bang cih peuhmah ding. Tua i tapa Sian Hiam a bil na gong ve aw hong cih tak ciangin ah ka tadih tha khat bang hiam cih leh, Zangkong ah ka om lai-in ah tua pa tawh ka kiho ciang, ama lampang panin ama deih teng, Pa aw, nong ciah ciang, setbing hong puak o maw, bawhlung hong puak o, chuchin moh hong puak o maw? Aw, aw, puak ning ei. Kei lam pan an ne zo maw hiam? Hong dawng lo. A ut teng paupau. Bang cia le? Ka lungnuam mel lo tua. Tua le hih ka tun ciangah tua ka zi in hong gen tak ciangin, i tapa a bil khua na za lo. Zak ciang, Pasian, Pasian aw, i thei ngiat kei. Ka zi ka tate bil beng khua za lo vin ka om ding uh hi thei ngiat kei. A hangin leitung nuntak husan nong kop sung ka innkuan un nangmah in nasem dingin ka khentat, ka khensat uh a, bil ngongpi in na na sem lo ding hi ung. Mit khamu lopi in na na sem nuam lo hi ung. Ka tapa a mit a bil khua na zaksak, na honsak in. Tua kawmkal ah ka zi in bang gen hiam cih leh, ka khua uh ah siamahte kiang khat ah va kilak in, tua siamah nun Zangkong pai leuteh lemzaw in teh. Man ta dia. Hi thei kei. Kei bek kap simsim. Thu ngen kawm kap sim. Hi thei kei. Zangkong pai ding a chi nin zong pia kei. Sum le pai zong pia kei. Hi thei kei. Tua kawmkawmin ka khua uh ah siavuan khat mah na omin tua pa kiang va lak kikin. Tua pa nah zatang ni nga ai pia in. Ni thum a nek zawh ciangin ah ka hopih leh, tun bel themkhat za zaw deuh ei, hopih theih zaw deuh ei, hong cih tak ciangin ka nuam mahmah. Ka hopih tak ciang zong hong dawng, ka hopih bangbang hong dawng kik thei in. Kinak nuam hi ven. Ka it, ka tapa tawh ka kiho uh tak ciangin amah i hong gen teng ka za a, ka nuam mahmah, ka kipak mahmah. Ahi zongin a poi mahmah i thu in bang hiam cih leh kei lampang panin an ne zo maw, bang hihna, ka hopih kikte bangmah za lo a om tak ciangin a pa ka hihna tawh ka lungsim kitam hi. Ka lungsim kitam zan hi. Ka gen nop thu in tuni in nang hong bawl i vantung Pasian in, hong it mahmah i Topa in hong hopih den hi. Hong hopih den hi. I pawlpi sianu siapate i kam le muk zangin i Pa Pasian in hong hopih den hi. Worship makaite i phatna biakpiakna makaihna tungtawnin nang le kei hong hopih den hi. Pa hong hopihna i za hiam? I za hiam? I zak theih kei leh Pa lungtang na lo ding hi. Pa khasia lo ding hi. A lungtang natna, a khasiatna thudang ladang hang hi kei. Hong it luat man hi. Nangma aw a man a zak nop manin a lungtang na ah ama aw nang na zak theih nading a lunggulhna ahi hi. Pasian min phatin om ta hen. Halleluiah. Pa aw a za thei kim dingin mimal kim Pa'n thupha hong pia hen. Amen. Nang aw Pa'n a za ngiat dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat, khat, khat. Laklawh te ei. Khat i aw za a, khat i aw. Sorry. Kei le Sia Lian Bawi. Kei aw Sia Lian Bawi in za lo a, amah aw kei bekin ka zak lem vet lo, lem vet lo. Kiza hel tuaktuak ding hi hang. Amen. Ok, kal khat sun lai ni. Tuni in Jesu in nang le kei amah a a gol deuh, a gol deuh, amah a a neu deuh cih om het loin a kibangin hong it dimdiam ahihna. Amen. Hong it hi a kibangin. Tua ama hong itna tawh nang le kei in i kim i pam it kik ding hi hang. Amen. Na itna, na innkuan sung vuah na itna, na tate in a kham takpi hiam? Na innkuan sungah na itna, na zi in, a kei leh na nu in, a kei leh na pa in a kham takpi hiam? Innkuan sung itna kisam gegu khawng i sungtum pusuahsuah ding pen lauhuai mahmah hi. Nu itna kisam gegu, pa itna kisam gegu i kalsuansuan ding khawng lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin tuni in itna khahkhia ni. Gamlapi pai sawm nai kei ni. I innkuan sungah tua itna tawh kalsuankhia in. I zi i tate it ni, i pasal it ni, i nu i pa it ni. Ka innkuan thu khatvei hong gen lai ni. Tuni taka tawh kisai a nunung nadingin. Zingsangin nitakin keute hih zawh zahzah tawh hun ka na bawl thei zel uh a. A masa kal khat ka suan vua ahih leh pen thu ngen, lasa thu ngen ka manut tak ciangin khat le khat kinohset, Topa thupha maw, ngaihno. Topa thupha maw, siamsiam. Khat le khat kinohset. Tua ka kalsuan kawm mah un kal nihna ka suan zia ding uh Pasian in bang dan hong lak hiam cih leh, a thupi lua hi kei ci leng lah zang leng a nak nop dan. Tua kal nihna ka suan dan uh bang hiam cih leh, lasa thu ngen ki-ap ka man khit uh tak ciangin, a masa kal a Topan thupha hong pia hen zi aw, tate aw, ka cihna uh panin bang kalsuan ka hiam cih leh, aw, Ngaihno, hong it mahmah ing, hong ngai mahmah ing, Topan thupha hong pia hen. Tua danin thunget khit ciang tua danin kici ding hi hang, ci-in ah thukhun khat ka na sung uh. Ka man uh tua dan ka ci takpi uh a, ka tate na hih leh tua dan a ban a banin cih ding pen hong mang pah, amau hong ci pah. Huai, ei sawltawm tawh hong it taktak ngei pa ci o. Sawltawm tawh i cih ahih hang hong cih tak ciangin a pa i hihna tawh a kinak nuam dan, i lungsim kihong hau kei hi ven. Tua pan pai toto a ute lamah, hong it taktak ngei, siamsiam, hong ngai mahmah ngei. Aman hong it mahmah, zum kawmkawm mah hong ci, hong it mahmah ngei. Phamawh kei khatvei cihna. Ka tanu ka tapate ci kei leng ka zi na leng hong it mahmah ngei na, Ngaihno, hong ngai mahmah ngei. Nang ci kik o. Ka khatvei sawlah hong ci dek suai lo ahi ve. Ka takpi. Ci le lo. Hong it mahmah ngei uh, hong ngai mahmah uh, ci le lo. Ngak, ngak kei, ci le lo. Bang hang a na cihsak ka hiam? Hong it taktak ngei, hong ngai taktak ngei cihna kammal sungah maizumna sangui teng, bang teng a tatkhiat kal kithei lo hi ven. Nak manphat hi ven. Tua danin innkuan ka kalsuan uh tak ciangin kimuanna lian semsem hi. Nupa kikal kimuanna lian semsem in, zi le nu le pa kikal, pa le tate kikal kimuanna lian semsem, khang semsem in, ki-itna zong khang semsem hi. Pasian minthang ta hen. Sydney. I vekin ding leng a lem dia. Tuni in na innkuan sungah, na nupa kikalah na san ngei loh, na ngah ngei loh tua itna ngah dingin na lamet, na deih leh, ci ni. Amen. I kiging hia? Khat ta tawh kituai ni, balom e kia. Hehpihna tawh hiah ngen vo leh ciamnuih bawl kei ni. Amen. Serious takin hih ni. Citak takin hih ni. Tua in na itna hong khan ding hi. Ok, a lem hia? Khaino. Hong it mahmah ing, Khaino. Bang hang nui? Ok. Na gen nop mi khat na teng in. Ok. A lem dia. Na zi tawh na kiten ma hong it mahmah ing na cih leh na kiten khit vua hong it mahmah na cih kilamdang ngiat ding hi. Ok. Ci ni ei leh, khaino aw, hong it mahmah ing ei. Jesu itna tawh hong it ngiat ing. Jesu in kei hong it bangin ken zong nang kong it hi. Amen. Nang zong ci kik aw le tua teng mah. Sia aw, hong it mahmah ing. Jesu in kei hong it mah bangin nang zong kong it mahmah hi. Amen. Gen ning. Hong gen ning, na ngai un. Ciamnuih nuihsuak tawh na cih leh tua itna ngah ngeingei lo ding na hi. Tuni in. Jesu itna tawh na gen ngiat, na pulak ngiat leh tua itna ngah loin om lo ding hi teh. Nang nong it mah hiam? Nang nong it mah hiam? Jesu in nang hong it bangin ken hong it mah ing. Ken hong it mah ing. Ken hong it mah ing. Jesu in kei hong it bangin. Khatvei lai, nang nong it mah hiam? Nang nong it mah hiam? Nang nong it mah hiam? Jesu kei hong it bangin, ken hong it mah ing. Ken hong it mah ing. Jesu in kei hong it. Lungdam hi. Tua itna in i innkuan lamngiat ta hen. Tua Jesu itna in i pawlpi lamngiat ta hen. Amen. Hun om laite siapa. Amen. Manpha i sa hia le guai, na tu kik phot vo le. Nu pa an, nang nong it mah hiam, Jesu'n nang hong it bangin? Lungsim takpi tawh kisiteng khut lam sin vo le. Amen, amen. Topa'n siapa tung pana i zak, Mangkangte'n pen simple mahmah in thu gen in ah, a yang nisim a i zat ding hi ci ciat in ah, Zomite i thugen tekcil mahmah in ah i zat ding tawm ci za ngei ing maw? Tuni-in i zak bangbang a zang pah dingin Topa'n thupha pia ta hen. Siamah nu tung pawt tawh i zak manpha i sa hia guai? Tuni-in na natna, na haksatna, na mai-ah meipi bangin a zing khempeuh Jesu min tawh a nawk zo dingin Topa'n siamah nu teci panna tungtawn a upna hong guan ta hen. I galpi a mualpi a khinkhia ding hi lo a, hih sunga pen a khinkhia dingin ah Topa'n hong sawl hi zaw hi. Tua ahih manin ah tuzan a i zak lai sung pan zong en pawlkhat om in ah, a diakin ah tu laitak i pawlpi sungah zong tukalin siate tawh ka inn vak uh a, upna kisam mahmah mi nih le thum om hi hang. Topa'n tuzan siamah nu kamgen teci pan i zakna hangin ah nang tungah kisam upna hong guan ta hen. Siamah nu in ah ka pa doctor hi, ken hong khensatsak lo ding hi, nang khensat in ci hi. Thupi hi. Thu um vive hi hang, piangthak vive hi hang, siate'n hong khensatsak lo ding a, nang na dam nadingin, na masuan nadingin upna tawh khensat in. Amen. Tua mah bang siapa in ah itna tawh khat le khat hong kicisak in ah, nang zi tungah, nang pasal tungah ding midang in hong cihsak leh ut het lo ding hi teh. Midang khat in na zi tungah ken hong it mah ing hong cihsak leh ut lo ding hi teh, nangmah mah in ci in. Amen. Tuni in ah siapa tung panin ah i sin manpha sa ing maw. Hi in ah siapa zong Topa in a lamdang hong zatsak semsem hen la, a innkuanpihte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Min phuahna nangawn ah Pasian min tapsak ngiat in ah hih nate Topa in hong mangngilh lo ding hi. Halleluiah. Tapa tungah zong pilvakna Topa in hong piaksak ngiat ta hen. Inn a tun tak ciangin ah a lamet loh zah dong dingin ah Topa in a lamdang in ah a pa in ah a ta hopihna a nih uh a kiza tuak ngiat in Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang. Nekkhawm zingsang a ne lo teng in ah sangkhawm pak ding i hih manin ah nekkhawm ne ding a khensatte hehpih takin na omna mun pan hong ding inla khangnote in ah hong hawmsak ding uh hi. Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Korin masa a lian 10, a neu 16 le 17 sim ni. Nekkhawm bawlna lenggah zu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin Khrist sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? Anlum khat bek hi-a eite mi tampi hi napi-in tua lum khat bek mah nekhawm i hih manin eite pum khat bek mah i hi hi. I simkhiat a kammal Topa in tuzan in ah nekkhawm a zang ding a tate adingin a thakin thupha hong hisak ta hen. Sisan hanga thuphate i ngahna Topa a thakin hong kitelsak kik ta hen. Amen. A pumpi hangin a kibalzan, a pumpi hangin i ngah damnate Topa in tuzan mahmah in ah i taksa pumpi tawh a thakin hong kilangsak ngiat ta hen. Amen. Na lungsim sung tawngah ki-apna nei inla nekkhawm i ngah kim tak ciangin ah ken lungdam kohna kong nei dinga zangkhawm ding hi hang. I mamawhna teng panin hong sawpsiang nadingin ah ka Topa hong bua hi a masi. Ken zawh loh hong it manin vangliatna nusia in ah singlamteh ah hong thuakna zen hi. Amen. Halleluiah. Singlamteh tungah khenci, siktu kil na sak kha ve. Kei a hong itna hi a lemci. Hong itna hi a lemci. Kei si tang a si manin. Kei a suakta thei ka hi. Kei a suakta thei ka hi. Jesu lo ngal in thuak zo kei te. Thuak zo kei te. Hong dawn ding a hong pai a. Hong dawn ding a hong pai a. Kei sih tang dingin a hong si. Sih tang dingin a hong si. Phatphat mah ning ka nul lai, sasa mah ning ka nuam lai, amah hang bengin ka suakta hi. A sisan hangin ah i ngah thuphate na sim inla, a taksa pumpi hangah i ngah thuphate na sim in. Topa Pasian, tuni-in ah ka lung uh a dam hi. Singlamteh tungah kote a ding a kibawkkhia Jesu sisan manphan na tungah lungdamna kong ko hi. Siangthopa i suakna nuntak tawntungna hong pia in. Aw, sih kik nawn lohna nuntak tawntungna, a sisan manpha ka upna uh hangin ah mawhmai paisuakna hong pia in ah nangma lungkimna hong ngahsak pa na tungah lungdamna kong ko hi. Jesu thuakna liammate hangin ah ka taksa pumpi, ka sung uh ah ka organ khempeuhte tung uh ah damna hong pia. Na kammal Lai Siangtho sungah ama liamma hangin damna na ngah zo hi hong ci na hih manin, tuni na liamma hangin damna hong pia khin singlamteh hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni nangma nong kamvaikhak khomun le lenggah tui ka zatna uh hangin ah, a sisan hangin thuphate, a liamma hangin damnate mimal khat kim in ah a thakin ka ngah ka sanna hong hisak ta in. Damlote a dingin Jesu min tawh damna hi ta hen. Thanemte a dingin Jesu min tawh thakhauhkikna hi ta hen. A puk mite a dingin Jesu min tawh thawhkikna hi ta hen. Jesu min suangin lungdam ko-in ka zangkhawm ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khomun hong khawm in ah, a hong masa san balkham in, nang le kei a dingin a kibalkham Jesu pumpi phawkna in ah, i damna pulakna in zangkhawm ding hi hang. Si kibaw lo, mawhmaina om lo. Jesu sisan in i mawhna khempeuh hong sawp siangin, Pa muhna panin ah paubanna nei lo, vuk sangin ah a ngozaw in ah hong tuam tua sisan manpha i phawkna in ah khomun lenggah tui hong khawm in ah hong masasa in ah zangkhawm ding hi hang. I vekpi in ah dingto ni. Tua phatna la sakhawm lai ding hang a, ei thuak tang dingin a thuak, ei sih tang dingin hong si i Topa hihna, singlamteh hangin i gualzawhna, i damna, i suahtakna hih la tawh pulak khawm ni. Ka tun ciang a mai ka mu ding hi. Ka mu ding hi. Amen. Halleluiah. Singlamteh tungah Kei sih tang si, kei sih tang a si man, kei a suakta thei ka hi. Kei a suakta thei ka hi. Jesu lungdam in thuak zo hen. Mawhna sung si ding kim lai khat vei lai. Mawhna sung si ding kim lai. I Topa Jesu hong thuaksaknate lungngai khawm ni. Ithuai lote, ngaihhuai lote, ngaihbang lote a dingin ithuai lopi mah hih lai Topa hong it veve in. Nang le kei a ding singlamteh tungah si dingin hong pai hi. I sih tanga si dingin hong pai hi. Samsiat na i thuak dan ding hong thuak ding mah hi. Halleluiah. Hih tangthu hi, sasa ni, gengen ni. Amen. Halleluiah. I vekpi in i khut siangthote lamto in Topa Jesu singlamteh gualzawhna pulak khawm ni. Arabarabaraba. Halleluiah. Oh, na sak ka ni, kei a hong itna hi a, kei a suakta thei ka hi. Amen. I sih tang ding na singlamteh tungah hong sihsak in. I thuak tang ding singlamteh tungah hong thuaksak in. A pumpi mahmah tawh i natnate a puakhia Jesu in pahtawina khempeuh tang ta hen. Amen. Tuni in nang le kei tungah, den a siapa tung pan i zak mah bangin, nang Jesu in hong it bangin ah, nang Jesu in hong it bangin midangte a it thei dingin ah i Topa tuni in nang le kei tungah hong lamen hi. A diakdiakin innkuan sung mite, ကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်သောသူ. Lai Siangtho i simna om mah bangin nekkhawm i nekpih, biakpiakna sungah biakpiakna i lui khoppih, i lam khop, i dian khoppih, pawlpi khat sungah member khat a i ompih mite a it zo dingin Topa in hong lamen hi. Halleluiah. Ken nang kong it bangin na vengte na it in hong ci in ah, a sialpi in it dingin hong sawl lo a, ama itna tel phot ding, tua khit tak ciang a kihuaipi, a kilawm lopi mah, Jesu, nang kei hong it maw? Tua bang tektek in midangte tua itna a khahkhia dingin Topa in hong lamen ta hi. Halleluiah. Tuzan tua itna innkuan sungah kikhahkhia ta hen. I sanggam u le naute tawh kikhahkhia ta hen. I nu i pate tawh kikhahkhia ta hen. I pawlpi sungah kikhahkhia ta hen. I minamte sungah kikhahkhia ta hen. Tua dingin Topa in mal khat kimat thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam kohna nei ning. Topa, kote nong it man na kampi bek tawh hong it hi loin, singlamteh tawh na nuntakna hong pia in, na sisan khempeuh buakkhiatna tawh hong it takpi na hihna hong lak Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Ken note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un. Note khat le khat na ki-it uh leh ka tate na hih lam uh mite in thei ding hi, nong cih mah bangin, tunin na minthan nadingin ka nek ka dawnna, ka hihna bangkim khempeuh Topa na minthan nading nong ci hi. Na tate ka hihna uh mite in a theih nadingin, tukal sung maikal sungah ka sungtumna, ka pusuahna ciat uh ah nang nong itna a thakin a phawk na tate hong hisak inla, tua nang nong itna midangte tungah a khahkhia kik zo dingin ah Kha Siangtho in mimal khat kimte thahatna hong guan ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang i tawntung ta hen. Amen. Tuzan a ka zak uh teci pannate a kipan na kammalte ah na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Na kammalte lei-ah mawkkiat kei henla, a deihna sem lopi in ah a hawmpi in nangma kiang kileh kik kei ta hen. Amen. A za mite in ah Topa, aw, gah tampi gah in, bungin khangin Topa, a palhkhiatna Topa teci nangman mimal khat kimte nuntakna hong thu ngiat ta in. Amen. Jesu min suangin lungdamna khempeuh gawmkhawm in na maipha zongin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Na mi tak lungdam ei guai, na nung na mai-ate, na siat na mei-ate tungah thupha na kipai vo, maikal a kimu kik ni. Topa thupha zat pha, lungdam mahmah ei.